Halo semua, selamat malam. Kembali lagi di kita pe podcast sunyi ini. Akhirnya. Akhirnya kita boleh bercerita deng, ya, kita yang perkenalkan diri, kita Andre. Kita Koko. Kalau Koko nya bro. Akhirnya torang pe podcast ini bisa terlaksana setelah beberapa minggu terkendala. Tertunda juga. Tertunda. Akhirnya sekarang, akhirnya, akhirnya. Akhirnya pokoknya. Kong ini, Koko kwa kita riki pange karena Koko ini istilahnya, bagaimana ya mau bilang? Dia itu di belakang sesuatu yang besar, tapi dia besar juga. Ih, begitu. Kecil. Stars behind the stars. Kecil. Biasanya ada orang di belakang stars, tapi ini nyanda. Ini dia juga bintang ini orang. Nah, nda, itu cuma bonus dari si besar-besar itu. Si besar-besar. Ada berapa kok dorang si besar-besar itu? Si besar-besar itu. Bagaimana kabar, Koko? Kabar sampai saat ini, puji Tuhan, masih baik. So tes COVID kata dia, so tes COVID sudah. Torang, kita sudah dua kali tes COVID, masih aman. Karena torang banyak kerja sama dengan orang-orang yang harus aman. Jadi dari dorang bayar akang kasiang pa torang yang susah ini untuk tes COVID. COVID. Dorang tes rapid test. Rapid. Rapid. Dong nya sampe ini kan. Mar rapid test pake darah begini atau yang begini, jari? Bukang, bukang darah itu. Bukang. Itu rapid le bukang ya, dia pe nama itu? Tau le. Ada yang pake. Kalau apa tata aku no, yang swab, swab. Swab itu saki. Oh, saki. Iyo, maksudnya kalau ngana so saki sto, baru dorang mo langsung swab. Kalau ngana positif, baru swab. Iyo. Dong bilang kata, ya, mas sudah juga. Nanti konspirasi itu kalau semua bicara. Nanti lah tong bahas nanti tentang konspirasi. Kebetulan kita lah suka sekali konspirasi kok. Mar Koko ini bukan Koko Lense itu tuh. Oh, sahabat, sahabatku, saya bukan Koko Lense. Tahu tuh Koko Lense itu? Iyo, top sekali. Depe nama. Cuma depe orang nentau yang mana, men. Tuh lagu-lagu TikTok itu. Itu no, Koko Lense. Koko Lense. Iyo. Mungkin dia Koko yang pirang. Kita rasa banyak. Koko yang pirang. Iya, iya. Kita rasa banyak orang kira ngana Koko Lense. Ya, nentau sih. Kita rasa. Mar yang untuk orang di dekat-dekat pa kita pasti tahu, karena bukannya kita nak suka, bukannya kita menghina atau apa. Kita untuk disko tanah nak di telinga no. Cuma kita batamang dengan beberapa orang sekedar untuk di industri situ sih. Iya, iya. Bukan berarti nya suka itu benci. Iya, benci. Cuma memang bukan ta pe taste di situ. Iya. Ada. Kong sekarang kita perhatikan paling banyak urus ini no, baju. Rodanim. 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 Opo. Iya, yang kelihatan. Yang kelihatan, yang kelihatan ini dang, yang kelihatan di Instagram. Yang, iya. Rodanim, Opo deng itu sneakers. Sneakers bangkrut. Oh, so bangkrut? Apa? Pending, soalnya corona kasiang. Torang tako jang kiapa, cuma karena sepatu kong tong kena, kan lucu tuh. Oh, iya, iya. Jadi itu authentic sneakers sementara pending dulu. Untuk Rodanim, semua pengiriman, dulu masih ada yang masih bisa, bro, COD, ini so nda bisa. Semua pengiriman melalui GoSend, GoSend begitu. JNE. Cuman, itu pun 2 bulan ini kayak cut. Bukannya nak laku. Bukannya nak laku. Dibandingkan tamang-tamang yang lain yang memang ketu agak patah dorang pe ini. Ini kok agak congkak no, men. Nyapa apa, nyapa apa? Nyapa apa? Rodanim bukan nak laku. Iya, iya. Torang yang nda balas-balas DM. Sibuk. Ini kejadian sama dengan Kaskado ini. Oh, iya? Kaskado Wear lagi pamalas-balas DM itu Kaskado Wear. Aduh, sebenarnya ada boleh di Rodanim, mar. Ini baru aktif ulang. Soalnya so patah. Jadi saya aktif ulang dulu. Ini apa, Rodanim? Rodanim yang pribadi. Oh, pribadi. Pribadi so patah, jadi kayak aktif Rodanim. Ambe dulu yang masih boleh ada doi, rado samua dulu. Mar stok Rodanim masih banyak le. Atau ini torang sebenarnya so abis. Kong torang produksi ulang yang untuk ini. Ih, promo eh. Iya, so pasti. Yang ini dia ada warna pink, hijau, orange, dia basic. Jadi dia akan torang update terus, soalnya itu permintaan banyak. Itu ada terus dong. Iya, soalnya untuk basic ini torang kayak depe pasar lebih ke untuk boleh digunakan di kayak ngoni mo olahraga, ngoni mo pake resmi pun bisa, Iya, iya, iya. ngoni mo pake di segala macam kegiatan, maso dang. Iya, iya. Makanya ambe warna yang begini supaya ya cocok di segala kondisi. Mantul. Anak muda sekali itu warna. Depe warna? Iya. Bagus ya, kalau kita Rodanim. Bagus sekali torang. Beli, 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 beli. Ini Rodanim kita pas pertama kali lia depe nama, depe arti kok. Apa nih Rodan ini? Akhirnya ini pertanyaan muncul setelah torang banyak kali iko, so berapa kali iko seminar dong kan? Tanya, Rodanim. Iyo. Kalau MGMB dulu yang Opo itu, My Gengs My Boy itu. Itu kan tahu dang, My Gengs. Karena My Gengs My Boy. Iyo. Ini Rodanim apa ini? Rodanim ini depe owner kita deng Renaldi, iyo, iyo. Opo. Nah, kenapa ini Rodanim muncul nama Rodanim? Ngoni dua pe kependekan nama ini. Torang ini posisinya Opo dan Danda. Posisinya torang ini ada mo berangkat. Ada mo berangkat ke Jakarta, Bandung. Iya, iya. Kong kebetulan di Bandung itu kan banyak biking-biking baju. Terus waktu masih di mana, men, bagaimana torang jangan cuma berangkat dang, jangan cuma have fun dang di sana. Bagaimana torang produksi di sana dang, kayak biking baju. Oh, jadi ini baju dibuat di sana? Yang pertama. Yang pertama. Iya. Ih, oh, boleh. Clothing di Manado ini kan tong so lia tong pe pendahulu Harf, Infinity, yang memang so jalan. Ah, bagaimana tong dua spekul-spekul beradi ya? Iya, iya. Torang maso le di jual-jual ini dang, jual baju. Kita kan ekonomi, jadi hitung-hitung, oh, boleh no, kayak cuan nih. Cuan no, Bos. Torang pikir, ah, satu. Ini torang dulu waktu torang masih, berapa tahun lalu itu? Tahun lalu masih belum corona kan, jadi masih nongki-nongki kafe walaupun kurang satu minggu satu kali kan. Mibir apa semua. Nah, itu. Ih, mar tong butuh nama. Nama tuh, nama apa namanya? Kopo, kan itu lucu. Kopo. Kong kan torang yang kayak, ya, bad vibes terus bad influence lagi. Iya. Bagaimana torang biking sesuatu yang agak rohani dang? Oh. Boleh. Dodo, oh iya, torang ubah citra dulu. Jadi ini Rodanim torang dapat dari nama Abraham pe anak kan banyak. Abraham ka sapa ya? Sorry, pokoknya di Alkitab. Kong sebenarnya torang Alkitab ini loh. Iyo. Kong masalahnya kan kalau torang mau pake, boleh bilang Yesus? Di sini aman tuh? Iya, aman, aman. Kalau torang mau bawa kayak Yesus, itu terlalu Kristen. Iya, jadi iya. Ini kan sama sambil minum no. Iya, iya. Bawa apa jo? Abraham jo, supaya samua, samua Abraham. Kita pe anak pe nama Abraham karena itu. Kong torang cari salah satu depe nama anak Abraham. So banyak deh apa? Ah, Rodanim ini kayak akan mengacaukan orang-orang deh. Ini dari mana deh? Cuma dari situ, no? Beng, Rodanim. Depe nama di Alkitab memang Rodanim. Iya, toh. So lupa deh. Rodanim. Pokoknya dari situ. Oh, Abraham, Abraham pe anak dang ini Rodanim. Abraham ka, pokoknya suci no. Di situ dang. Kurang tahu, so lupa. Kalau kita pe video pake efek, pas semua tambah. Mar sayangnya nyanda. Tadi mau pake efek. No, pokoknya ini Rodanim so di situ. Iya, iya, iya. Tidak diduga, no. Ta kira Renaldi Opo dan ngana pe nama apa? No, ada, oh, Renaldi. Renaldi Opo dan anak nakal Indonesia Maju. Kita pikir ada nah, jauh, jauh. Soalnya ini rencananya torang da biking memang brand ini akan jauh dari torang dua, no. Pertama sebenarnya nda mo bilang bahwa ini tong dua punya dang. Cuma ternyata nda mo laku, terpaksa bilang tong dua punya dan laku, no. Perlu dong, perlu bilang dong. Masa nya bilang? Iya. Dan waktu pertama kali, ya ini no, karena dua-dua le kwa, apa no, apa, podcast-podcast jadi nda mo berhenti kalau bercerita no. Kalau kan nanti tanya mo jawab, nda apa-apa tuh kita sambil. Ya, nda apa-apa, nda apa-apa. Nah, ini juga pertama kan cuma spekol-spekol. Torang mulai itu penjualan pertama Desember. Beng, satu minggu sold out. Satu minggu, eh? Satu minggu sold out. Iyo, iyo, iyo. Torang langsung, wow, cuan. Torang produksi lagi. Cuma tong so produksi di sini, tong so cari yang dekat di lokal. Iya, iya. Supaya juga membantu perekonomian lokal kan. Kalau lokal, kalau boleh tahu, depe apa? Dari depe baju sampe depe itu, sampe depe sablon. Sablon. Lokal. Jadi berarti ambe konveksi lokal semua. Sebenarnya bisa lebih murah mo ambe di Bandung. Cuma kayak ini le kan torang pe bisnis ini da buka kayak nda untuk berbisnis, cuma kayak coba-coba dang. Iya, iya, iya. Cuma ternyata ada cuan, ya lanjutkan. Kita sih nya mo tanya ngoni produksi berapa banyak itu so talalu. Iya. Iya. Cuma nda usah lah. Cuma dapa lia di Instagram. Iya, dapa lia di Instagram. Yang season 1. Iya. Kalau season ini torang batasi. Yang season pertama, ya begitulah. Bagus sih, boleh. Jadi kalau nyanda biking itu ada di berikut kita mo tanya sebenarnya itu yang, jadi ngoni kalau nyanda ba video deng, maksudnya tanpa video ngoni rasa ngoni bisa hidup dari berbisnis? Bisa, cuman Ini kan semua bersangkut paut dengan kepopulerannya dia. Dan torang pe circle pertemanan. Yang ini dah. Si bapak itu dah. Si bapak itu. Ah, jadi depe followers juga yang beli. Bapak itu dah. Iya, iya, iya. Cuma kalau mau hitung-hitung, bisa sih, bisa hidup cuma kayak ya makan. Cuma kan nda bisa sekarang. Apalagi setelah kita kan pertama kali kamari waktu itu ada bikin video deng Kaks waktu masih kuliah. Itu kuliah di mana? De La Salle. De La Salle, oh iya, ini sekarang so free kan? Eh, 4 tahun. Ngoni kira, ngoni lia kita di jalan, kita 4 tahun. Ngoni bodok. 4 tahun kita. Iyo, iyo, iyo. Jadi pe kelar kuliah kayak orang tua lepas tangan. Takage no. Biasa dapa jajan. Iyo. Kayak, ih, so nda ada jajan, mau tidak mau survive. Begitulah semua pekerjaan di semua yang bisa mengincomekan. Ya, ayo kita cari cuan. Jadi, berarti jadi manajernya Opo deng Rodanim. Di luar daripada itu, ada le kerjaan lain yang ngana bikin? Banyak. Banyak. Yang penting cuan, ya. Banyak, cuma yang dipertontonkan itu jo dulu. Iyo, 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 iyo. Soalnya tahu tuh gosip-gosip tetangga. Kalau setelah banyak maju kan bisa-bisa diceritakan, eh, kiapa dia? Biasa kan di kampung. Apalagi ngana fasung lo. Ngana fasung, ngana dari TK. Dapat doi dari mana? Itu no, nah, itu bahaya sekali. Mustinya ngana pamer ngana dapat doi dari mana. Kalau nyanda pamer justru bahaya. Itu no. Ngana fasung. Kong banyak doi. Nda banyak doi. Oh Tuhan, susah. Bisa lah hidup. Iyo. Maksudnya kan kelihatan kan tuh. Boleh lah beli Jordan. Ya, beli Jordan boleh. Torang tim Jordan dong. Dari Jordan 1 nih. Jordan 1. Jordan 1. Harus dong. Oh, no. Iyo. Kong yang tadi ta so tanya, ngana langsung bilang so tutup Authentic Sneakers. Iya, sementara, sementara. Nantilah kalau so buka. So nyanda baru. So nyanda. Belum. Mar mo ada dang. Akan ada. Ngoni, iyo, mar ada. Soalnya ke depan Rodanim ini bukan cuma akan menjadi jual t-shirt, bukan cuma jual, bukan cuma clothing. Kita dan Opo pe mimpi untuk membuat Rodanim ini sekarang akan lebih besar dari ini. Jadi ada depe plan lanjutan. Yes. Iya. Dan akan masih bersinergi, berkesinambungan dengan apa yang torang lakukan sekarang sih. Kita sempat lia di video pa ngoni. Mar ini ada dua sih yang kita ada lia yang bekerja sama deng politisi-politisi dang. Yang pertama itu kerja sama deng ODSK. Nah, itu kerja sama deng ODSK, bagaimana itu? Hah, waduh. Nah, maksudnya pertama kali kong kage, ih, soalnya kwa kage-kage. Iyo, kage-kage dang. Iya sih. Waktu itu kebetulan. Ngana tahu tuh kita pe, maksudnya dang, kita pe ngoni, dengan torang, iyo, kenapa tiba-tiba ada gitu, politik? Iyo, ada, ada dang. Cuma itu bukan ke politik sih, ha. Bukan, iyo, bukan politik, tapi maksudnya tiba-tiba dang, tiba-tiba serius. Iya, gitu. Kelihatan dang. Iyo, iyo. Nah, waktu itu kan awal mula corona. Iyo, iyo. Terus katu kayak kan orang-orang lagi basumbang-sumbang, ba apa-apa. Terus torang dua yang kayak, "Men, ngana ada lumayan power, lumayan, belum besar. Ngana ada lumayan power. Masa torang nda bisa mo membantu orang dang?" Walaupun torang juga butuh dibantu, mar kalau Tuhan kasih kehendak torang untuk bisa membantu kan, why not? Torang share ke beberapa torang pe di follow di Instagram, pasti tong share sapa yang suka babantu. Terus torang kan banyak meeting-meeting dengan orang-orang yang bercuan. Dan kita banyak link dengan orang-orang yang bercuan dang. Jadi kita masuk secara personal untuk sapa yang suka mo membantu orang, Iyo, iyo, iyo. Mo bikin ini charity, torang so ada konsep. Jadi siapapun di situ, mo dia merah, biru, kuning, hijau. Jadi bukan karena dia Bukan karena dia merah. Orangnya atau apa. Kan kebetulan merah kan? Kebetulan, Iya. Karena dia yang ingin membantu. Kan torang buka, torang kan bilang di video, siapapun yang ingin membantu, mari torang sama-sama bergerak. Dan torang akan bilang ngoni pe nama. Iya, Karena dong so bantu. Iya, iya. Mo biru, kuning, yang lain, terserah dang. Karena ini untuk charity semua harus netral. Bukannya torang, karena torang so pernah deng ODSK dan merah, torang so di merah, no. Torang tetap berposisi netral. Kita kasih muncul pertanyaan itu karena kita tahu ngoni pe jawaban bakal itu. Kita tahu. Soalnya lihat dari ngoni yang awal-awal kok kita lihat ngoni post kan ngoni sandiri itu yang bacari. Kong tiba-tiba so ada ODSK. Iya, dan kalau cuma torang pe doi sandiri yang agak Kurang sih. Nya sebanyak itu dang, kang. Nda sebanyak itu. Karena tong pe penjualan nda se, malahan waktu itu ada torang pe penjualan yang satu bulan itu memang full didonasikan untuk itu. Itu for COVID. Iyo. Satu bulan ngoni pe penjualan Rodanim. Wow. Karena bos kan banyak doi itu, jadi biar itu baju-baju berapa kwa itu. Bukan karena kami terlalu baik, tapi dia banyak uang. Jadi dia pikir le promo situ kan. Iya, dengan ini kan kita bilang, men, bagusnya torang bergerak karena ini juga branding. Iya, iya. Torang walaupun masih kayak kecil begini, betapa baiknya ketika ada kesempatan untuk torang CSR kan, CSR kan, iya, lebih baik kan. Betul, betul, betul itu. Kira torang nda jago, Rodanim, beli, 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 beli. Orang lain berpikir begini, ngoni manfaatkan orang pe kesusahan, ngoni publis. Tapi kalau memang ngoni, maksudnya dari awal ngoni pe niatan untuk bermarketing sih, itu dia so bagus, no? Sambil jalan bersama lah. Iyo, iyo, iyo. So bukan cuma kayak pencitraan. Nah, kita akui itu sebagai torang pe teknik marketing juga untuk torang butuh branding. Dan itu juga kan legal di apa, di ilmu marketing dang. Memang. Iyo, itu kan legal. Ngana bisa CSR pake ngana pe brand taru. Iyo. Dan itu juga beberapa persen torang pe doi, makanya torang babataria torang pe Rodanim. Iyo, iyo. Harus. Harus. Walaupun yang lebih besar ya mereka-mereka itu. Besar no, mar tiga kali torang da beking 5.000 masker. Waktu itu masker mahal sekali amat waktu itu. Iyo, iyo, iyo. Depe susah-susah, kita sampe cari link ke Jakarta. Yang bikin kita notice itu karena masker lagi mahal-mahalnya, ngoni Dan torang bawa 5.000. Bergerak, iyo. Kalian pikir berapa uang di situ, sahabat-sahabatku? Di grup tu sosmed Manado, padahal baru dapat cerita-cerita dorang. Mau bikin apa ini, mau bikin apa? Dan Opo tiba-tiba muncul langsung dia so beking. Wih, gila, gila, keren sekali. Makanya dari itu, memang katu hukum universe itu. Iyo, iyo. Ketika tong berbuat baik, beng. Ada depe. Setelah itu, brand nonstop hubungi untuk sampe ini sementara tadi apa ya? Ada lagi brand. Lia sementara. Ada brand lagi yang masuk. Yang terakhir ada juga ya, Yamaha kan atau apa ya? Yang ada babantu le deng COVID-COVID itu. Ah, torang kerja sama sama-sama lagi. Rodanim dan Yamaha. Rodanim dan Yamaha. Luar biasa ya Rodanim ini. Hah? Rodanim luar biasa, so kerja sama deng Yamaha. Semua. Kaskado ini, mana nih Kaskado? Ayo, ayo. Eh, Kaskado. Kalian lebih banyak link. Ayo, ayo, ayo. Dia lagi sibuk bersepeda soalnya. Kita ingin gabung, boleh itu kan? Jadi komunitas. Itu nyanda ada komunitas kalau kita pe sepeda. Oh, persepedaan. Cuma batamang jo no, kalau suka iko-iko. Iya, mar mahal-mahal satu sepeda no. Nyanda mahal, nyanda. Oh, sepeda apapun. Rodanim boleh. Sepeda apapun bisa. Ini bukan grup Harley dang. Oh iyalah. Yo, ini kan cuma senang-senang dang. Tong sampe oto gitu, oto-oto murah nih. Aduh, nggak usah jo kasiang. Ini kan sepeda. Iya, untuk kesehatan kwa. Iya, mar di tol itu parah sekali baru-baru itu. Parah ya. Panas, panas kalau for basepeda. Kong pe lama sekali dia mo buka. Dan terbanyak orang. Dan kita lia Kaks da ba post itu di story. Kiapa ngoni nyanda kase ambe apa di situ? Kalau tu tol masih lama mo buka, ta bilang, buka itu tenda-tenda, iya, bikin wisata. Soalnya banyak sekali orang pigi. Yoi. Ih, torang pe orang rupa kita sendiri no mangkage. Itu jalan tol, tapi masih ada di tol. Mar, karena kan memang tol pertama juga. Kalau torang, kalau di Jakarta kan ya tol, tol. Kita dapa inga apa tempat wisata, men. Kita dapa inga pa Arie Kriting kalau nggak salah depe bahan stand up itu. Dia bilang pa dorang kata jalan besar langsung jadi tampa wisata. Sama, ternyata terjadi di pa torang di daerah. Iyo, kita datang situ baru kita tatawa sandiri, kita lia kote satu tu yang datang ni bagini. Mar bagus lah, setidaknya walaupun nda dibuka, belum dibuka depe operasional, kayak berguna lah untuk masyarakat. Iyo, iyo, iyo. Boleh lah, for sehat-sehat tuh orang-orang lari situ. Cuma walaupun lari, tuh lia banyak yang munafik, men. Cuma pake itu, coba pake apa sama. Iyo, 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 iyo. Lari tiga kali, story tujuh kali. Men, ayolah. Mar memang banyak sekali sana. Jadi tu dari Minut ada yang so parkir di samping tol, dorang nya maso dari ujung, dorang so parkir di utang-utang bagitu, kong dong balompa no ka tol. Hah? Iyo, kong dorang ba Eh, tahu aturan, weh. Aduh, jangan barusak. Boleh, tetap boleh. Cuma jangan barusak. Jangan buang sampah. Ya, yang paling parah itu, sampah. Sampah. Semua dapa lia. Sampah semua dapa lia, ya. Itu no, torang musti, yang ngoni no, yang lebih banyak-banyak viewer ini. Musti jaga. Kalian yang punya otak jangan buang sampah. Iya, yang punya otak juga. Ada dua tuh tadi ta bilang yang tentang yang pemerintah itu. Yang kedua yang ngoni collab deng Mana katu? Pemkot. Rodanim. Iyo, bukan Rodanim, yang Opo masuk deng Oh, live. Iyo, sementara live, yang pemerintah. Iyo, iyo. Yo, itu acara dari apa itu? Acara dari Dinas Pariwisata. untuk lebih, kayak waktu itu kan, waktu awal bulan lalu ke kapan ya itu? Bulan lalu kayak kan semua diwajibkan di rumah. Maksudnya timbul ide dari kakak-kakak di sana untuk bagaimana kalau torang bikin satu acara TV, tapi lokal, dengan orang-orang lokal itu yang ada followers. Jadi ya kayak stasiun TV, no? Itu masih berjalan terus? Sampai sekarang. Nanti itu deng yang ada podcast deng Jili itu, deng Kakak Pit, mau ada terus? Iyo, jadi for ngoni yang mo bauni itu dia setiap hari Rabu deng Sabtu. Itu Opo, Opo terus? Opo di, ini kok kayak jadi kayak net, contoh. Iya, iya, iya. Untuk jam bagini, kayak The Comment kan jam bagini. Iya, iya, iya. Opo yang di jam awal, so lupa lagi depe jam-jam berapa. Itu depe ide dari siapa itu? Dari kakak-kakak di Dinas Pariwisata. Keren nih sekarang. So, bapikir The Comment begitu dorang, net. Iya. Bagus sih, dong ada pemikiran. Iya, iya, itu depe acara kan tuh positif, no? Lebih baik kan begitu, tong, daripada mo bikin, ya, cobalah semua cara untuk, waktu itu untuk semua di rumah saja, cuma kan sekarang kayak ayo semua bertahan, no. Ayo siapa yang masih bisa hidup, no. Betul. Sekarang ini so depe, kalau nya keluar justru torang nya dapat doi. Benar sekali. Waktu awal beking deng Opo itu dang, kita ada coba DM pa Opo, tapi bilang, "Po, kan ada hashtag di rumah jo yang torang coba mo kase nae dang." Ya, waktu di awal memang kita pikir itu bagus. Tapi lama-lama, lama-lama kayaknya nya bisa, efektif sama sekali. Iyo, soalnya di rumah jo ternyata yang lain nyanda, kalau nyanda di rumah jo, akhirnya tetap tu virus tetap berjalan. Makanya, kan so PSBB juga di Jakarta ya tidak terlalu efektif. Jadi lebih efektif mungkin ya pake-pake masker keluar, lebih baik daripada mati kelaparan. Itu lebih masuk akal supaya semua ekonomi berjalan. Seharusnya, cuma tetap dengan protokol yang aman sih. Iya, dengan cuci-cuci tangan. Cuci tangan lah paling penting dengan pakai masker. Itu ta mau tanya pa ngana, dengan adanya pandemi ini ngoni nyanda ada pembatalan kontrak kah? Pertama di awal, banyak yang dibatalkan. Kontrak, ya? Jujur memang banyak untuk kita dengan Opo pe yang tong dua pe digital itu banyak yang dibatalkan. Dan tiba-tiba, tiba-tiba meledak-ledak. Semua menelpon kami, menelpon kita. Iya, iya. Untuk kerja sama. Gila sekali, kan? Orang kewalahan. Dan bulan ini, bulan lalu. Wey. Ini ingin sekali kita bahas tentang digital di Manado. Sebenarnya ini kita masalah digital tahun lalu belum terlalu seheboh ini. Iya, iya, iya. Dan ada satu orang yang datang dari Jakarta dan dia bilang, "Coy, cepat bergerak dengan konsep begini, begini, begini." Dia latih torang, dia se tunjung cara untuk bergerak di digital. Ut Sondak itu? Ut Sondak. Iya, iya, iya. My boy. Dia yang, sorry, sorry, sorry. Dia yang biasanya Kaks dari Pertamina. Sombong ah. Sombong ah ya, Kaks dari Pertamina. Balas jo. Mau balas. Sabantar jo. Orang jual mahal dulu. Jual mahal, ya. Sorry, Pak. Sorry, Pak. Lagi kerja. Sabar. Torang bangun relasi. Iya, iya. Cuma anyway, keuntungan bukan cuma dari uang loh. Ketika tong bacerita ini kan, iya, torang membuat network baru. Betul, kan betul. Lebih. Tujuan dari Candlelight Talk biar depe view-nya naik, kita mau bangun network memang. Iya. Cari-cari tamang baru begitu dah. Cuma nanti kalau torang Kaks pake pa torang, torang saling bantu, tarasa, iya, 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 bisa lah. Memang yang lalu kita mau coba tanya pa Opo, mar dia belum dapa balas, mungkin banyak sekali yang dari brand besar itu, no. Iya, dan kembali ke tadi, kita yang nol tentang bagaimana ini digital. My boy itu At, dia itu dibayar. Dia Ut atau At? So, Yudi, Yudi kan dia. Sudah At, Ut, Ut, At. Sudah dia itu dibayar untuk talk show kayak di BI, di mana, dibayar dengan harga yang fantastis. Dan pa torang dia kasih secara gratis karena dia ingin sekali mengubah citra dan digital itu di Manado secara gratis ke kita, dia tumpahkan. Kita kalau ada apa-apa, telepon pa dia, dia pasti bilang dan jawab apa itu. Dan sangat mengubah torang pe cuan di tahun ini. Gila, torang, selama torang berkarir, tadi Opo di digital, kita sebagai dia pe manajer lah, dia pe apa itu. Stars behind the stars. Heeh. Paling pecah tahun, bulan baru-baru. Pecah. Justru di kala orang lain sunyi. Makanya torang bless sekali karena di saat orang lain dipecat ya. Iyo, iyo. Banyak, maksudnya pencapaian paling tinggi torang di bulan baru-baru. Pas COVID ini dah. Pas COVID. Lalampa susah, Kafe susah ngoni. Orang yang maju. Soalnya, Kak, itu mau lari ke mana? Orang akan beriklan lagi ke mana, men? Orang pasti kan? Orang, makanya ini yang kita pe jualan selalu ya. Kita kan sebagai depe, mau bilang depe sales. Dan ngoni mau baiklan di mana sekarang? Radio. Mana bisa radio? Bisa, bisa sih bisa. Cuma kayak di radio ya berapa orang sih yang sekarang dengar radio? Koran apalagi. Bukannya kita menjatuhkan koran, kita ya bagaimana lebih terbuka kan? Iyo, iyo, iyo. Ngoni mau kayak di koran, orang saja mau beli koran bapikir sekarang. Iyo, iyo, iyo. Kan biasa kan beli di pinggir-pinggir. Dong tako kan mau beli orang yang bajual itu. Bapegang itu. Bapegang karena doi apa samua. Samua akan lari ke iklan ke mana? Digital. Dan for ngoni samua-samua yang mulai bergerak di digital, Kak ja bauni One Piece? Nyanda. Kalau di One Jangan tanya samua yang begitu. Kita nintau itu. Kalau di One Piece itu ada raja bajak laut, dia bilang Gold Roger. Dia kan yang sebelum dia mati dia bilang kan, One Piece itu ada. Oh. Dan semua orang ingin jadi bajak laut. Iya, iya. Sekarang di podcast ini kita bilang, di podcast ini kita mau bilang, orang-orang yang siap bacura full di digital pasti ada. Pasti ada dan pasti menghasilkan, kalau untuk anak muda pasti bisa kaya. Mar satu kok yang paling, yang kalau di digital begini yang paling bikin pusing itu, itu no kreativitas, inovasi itu paling, aduh. Makanya. Cuma itu no kita bilang kembali lagi, kalau ngoni bisa dapa dia pe algoritma dan depe segala rupa, men, bukannya kita menjatuhkan yang bekerja lain dang. Yang lain so kayak dia work 9 to 5, satu bulan 30 berapa hari? Satu bulan 29, 30, 31 hari, gaji cuma 4-5 juta. Iya, itu so besar ya untuk kalangan Manado. Iya, betul. Men, ketika ngoni siap terjun ke digital, kita bisa jamin kalau memang ya so dapat depe yang pas, 10 itu kecil, 20 itu kecil. Per bulan. 30 itu kecil. Soalnya kwa dorang ini, masyarakat-masyarakat ini musti bilang angka supaya dorang sadar. Kalau cuma bilang, "Di sini ada uang loh," paling ya 5 juta. Bae taba ini lebih dari 30. Mar, ngoni, ngana bicara begini, ngana tako ngana tambah saingan? Malahan kita, good question. Iya, iya. Kita sih, kita, maksudnya kita pribadi dang, so, maksudnya kita juga lihat orang lain yang sukses dari digital, ya, kita pe tamang ini. Ya, banyak tuh yang dari kita tahu dang, depe jawaban dari itu. Cuma kita mau suka ngana bicara itu. Ngana nya tako ngana tambah. Bagus sekali. Orang-orang kayak, "Coba bauni YouTube, tiap kali mau tanya, berapa sih ngoni pe gaji?" Dong nda akan bilang. Salah satu alasan karena apa? Karena dong nimau ada saingan. Iya. Bisa kita jamin itu. Karena ketika semua orang bacura, kayak di satu kota itu so ada 100 YouTubers, akan tapisa depe views. Mar untuk kali ini kita ingin untuk semua orang coba depe kreativitas. Silakan ngoni berkreativitas sebisa mungkin. Ketika di situ ngoni pe passion, tindis terus. Karena di situ ada cuan. Di situ bisa menghidupi ngoni. Opo saja berapa tahun ini cuma hidup dari situ. So beli rumah. So beli rumah, eh? So beli rumah, so banyak depe investasi. Sadiki bikin, so ada kolam renang belum di depe rumah? Belum. Mar depe rumah kok belum. So nya lama itu tadi. Orang-orangnya bilang tuh, "Ngapa rumah nda cat?" Iya, terlalu pai kong belum cat itu. Bukan karena depe rumah belum cat. Aduh, kasihan. Dia tidak susah, guys. Dia tidak susah, eh? Dia tidak susah. Dia cuma mengaku-mengaku susah, jadi. Iya. Di YouTube selalu bilang kata susah, orang susah mau bercerita. Cuma ini, no, kita bukannya mau bilang bahwa, mau basombong bahwa ini, ini. Kita ingin bangkitkan kayak animo anak muda, kayak daripada ngoni cuma babauni, bagaimana ngoni yang beking? Iyo, iyo, iyo. Cuma deng ada depe bagus. Kalau kita, waktu dulu kita pe pemikiran begini, di saat orang bangun industri dang, akhirnya torang itu jadi industri, satu industri yang torang boleh baku, misalnya ada keperluan lain di sebelah, torang boleh baku tukar. Yes, itu yang At sur. Iyo. Itu yang At bilang, "Co ngana coba gerakan industri ini." Ketika dia banyak orang yang aktif, mau tidak mau brand akan melirik, masuk, melirik ke Sulawesi Utara. Iya, itu betul. Sulawesi Utara kayak sekarang jujur, dorang cuma lia apapun, mau ke mana pun, startnya dari Opo. Cuma yang di YouTube. YouTube, Facebook, Instagram, torang tapi jualan tiga-tiga ini. Cuman kayak ketika dia kan ya agak mahal dang untuk kelas lokal, bisa ada orang-orang lain kan. Cuma untuk selebgram di Manado ya banyak yang kita ingin bantu untuk naikkan lagi ngoni pe. Iya, iya. Soalnya banyak yang beli, langsung-langsung ya. Banyak yang beli, itu nda akan berguna. Kayak contoh Grab, Gojek, Tokopedia pasti tahu ngoni itu da beli dan dong nda akan pake. Dorang ada analisa depe. Dorang bisa analisa. Analytic tool kan. Makanya, sia-sia ngana pe followers 100 ribu, kong itu ngana pe like 1000, itu nda make sense sama sekali. Deng sekarang Instagram juga demanding orang supaya musti post lebih sering. Kita kasih contoh rupa torang pe akun yang tanta_min itu. Walaupun depe follower so banyak, karena torang so jarang posting, jadi depe likes tinggal 100. Makanya. Jadi karena torang depe postingan, nah sekarang torang sih lagi konsen di akun yang lain, nah, yang ya torang pe cafe itu, no. Jadi kita juga salah satu ta pe pekerjaan yang baru kita lakukan beberapa ini, itu, no. Kita mulai membantu mengelola akun-akun. Akun-akun. Oh. Karena maksudnya begini, itu makanya itu untuk pribadi kita sangat menguntungkan. Karena kita tahu di bidang itu. Jadi ketika Kak itu pengusaha, ta bilang, "Kak, Iya, iya. bagusnya ngana kalau deng torang, ngana kayak satu hari tong post akang begini." Iya, iya, iya. Karena for ngoni yang pengusaha-pengusaha yang atau ngoni pe orang tua, cepat-cepat bilang bahwa mulailah start dari sekarang untuk di digital. Itu sudah berjualan. Pasti. Iya. Cuma kita baku dapa kok deng beberapa pengusaha yang memang belum. Belum sadar digital. Belum sadar digital. Jadi for ngoni pe anak-anak yang kaya-kaya, bilang pa papa, telepon pa kita jo. Iyo, serius, nanti kita bantu manage ngoni pe akun bagimana untuk maju. Kita juga, kita kok ada belajar, nak bodok. Nyanda, deng itu manage Instagram itu bukan sesuatu yang mudah. Iya. Bukan sesuatu yang satu dua hari kelar, ngoni belajar pasti. Nah, itu karena depe algoritma juga susah itu. Dan makanya, itu makanya kenapa sampe sekarang torang belum bisa mo, kalau di partai politik, apa ini, yang pemilihan-pemilihan ini, torang belum berpihak ke satu. Belum. Karena jujur, kita sandiri saja so di-calling beberapa yang ndak boleh kita sebutkan untuk dong bilang pegang millennials. Dorang cari ngoni for Dorang cari untuk, karena kan kita so ada data. Gampang sekali, gampang sekali kita mau bilang kayak ke satu figur, kita bilang, "Pak, kita kontrol ngana pe, kita bisa buat ngana top di anak-anak muda, di millennials, pemilih baru sampe 25, 30 ke bawah." Dengan, karena semua sosial media. Bagaimana mau rancang itu, torang so tahu, torang da belajar itu, tong pe hari-hari. Iya, iya. Berapa lama, Pak, bayar begini, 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 begini. Cuma untuk sekarang masih tako. Bukannya tako, so banyak, so ada dua ada batawar. Kita jujur, so dua ada batawar pa kita langsung. Mar kayak belum. Yo, kalau kita bilang sih lebih bagus jaga, iyo, jaga kesucian. Cuma kalau dia banyak, mau iyo. Mau ni mau jadi. Jadi jaga kesucian, kita mengerti. Mar kalau dia Innova satu, ini kita jamin, Pak, Bapak mau jadi. Begini dang, jangan, jaga pride kok, bukan kesucian. Iya, jaga pride. Jaga pride dang. Cuma akan berubah ketika harga Innova dang. Iyo, iyo. Maksudnya pride kan, maksudnya ya ngoni kan menunjukkan pride supaya orang tahu ngoni pe kelas itu di mana. Iya. Dan silakan ngoni cari di Sulawesi Utara ini. Biar sekarang supaya siapa tahu orang lebih pake kita dang. Iyo, iyo. Ngoni cari di Sulawesi Utara ini, siapa yang paling mengerti algoritma? Di situ dang. Deng bagaimana cara mo se nae orang? Torang, ya sama masa brand-brand yang nasional saja pake torang puluhan juta untuk Kong yang lokal nyanda ada yang pake kan? Iya. Dan dorang tako skali. Mar memang ini lokal dari kita lihat deng ta pe tamang dang yang Kaskado. Dorang kalau lia sosial media masih dalam tanda kutip pandang enteng. Ah, itu no. Terhadap power dari sosial media. Makanya kita nyanda sebut lokal itu siapa, tapi maksudnya lokal secara keseluruhan makro dang, mau ekonomi, mau politik, mau segala macam. Makanya ini no, kita agak frontal sekali bilang-bilang angka. Kita agak ta suka kok ingin orang tahu bahwa jangan pandang enteng, jangan pandang enteng di digital. Mana tahu katu, dorang Koko deng Opo kasih lebih murah sto kalau lokal. Memang, torang lebih murah kalau lokal. Beda harga, serius, beda harga, beda setengah, beda setengah. Karena torang ingin maju, torang pe Sulawesi Utara. Cuma ta so nintau dengan cara apa mo bilang, lebih baik dengan begini, frontal begini jo. Apakah ini akan kena bumerang juga ke kita, ta nintau dang. Mar ini bukan maksud untuk mo sok-sok sombong bilang angka, mar kayak torang ingin ngoni berkembang, cuma ketika, ya apa ya, tako berkembang, ya tong nda juga bisa paksa. Iyo, iyo. Pikir pendek lah, masa brand-brand luar, memang dorang besar, dorang so perusahaan besar. Cuma masa dorang sampe-sampe pake orang untuk bayar segini-gini untuk itu, ada maksud apa di balik itu? Dan apakah Opo pe, maksudnya ngoni dua pe bisnis digital ini, depe cakupan masa itu, kenapa maksudnya brand nasional sampe boleh ambil dang? Apakah dorang memang menginginkan masa yang terkonsentrasi atau dorang, memang. Dorang ingin masa terkonsentrasi? Soalnya kalau untuk nasional pasti dong nda pake torang. Iyo, iyo. Cuma masalahnya begini, kayak contoh ya, kayak satu produk, contoh kopi, dia akan masuk baru di Sulawesi Utara. Iya. Dong mau cari sapa yang paling terkenal di Sulawesi Utara, sapa yang banyak, bukan terkenal, sapa yang paling banyak followers di situ, sapa yang bisa menginfluence di situ. Bukan, sementara dia paling banyak subscriber pun belum berarti dia bahwa dia di, makanya kita bilang, iyo, no, belum berarti dia itu berpengaruh di daerah itu tuh. Iyo, kayak MA Gamers, dia lebih kan ke nasional. Indonesia. Iyo, iyo. Itu memang Kaskado juga seperti itu dorang. Cara hitung dong. Cuma Kaskado kayak so agak redup ini, jujur-jujur. Iyo, torang boleh gibah pa dia sebenarnya di sini. Iya, maksudnya kita ingin kwa le bangkit tuh. Iyo, iyo. Yang dulu-dulu, tong pe kaks-kaks yang dulu waktu 2015, torang ja biking event sama-sama dan Tanta Min, Kaskado so ilang, betul. Di mana ngoni dulu tuh ngoni yang paling baapi? Mana biking sosial media apa, mana? Sosial media fest dulu. Mana ngoni? So nyanda ada. Kiapa kurang torang tuh bergerak sendiri, lelah. Tunggu, masih mau lanjut. Kong kurang orang-orang yang ambe keuntungan lebih di situ. Iyo. Sekarang so lebih para Para apa? Tim-tim terlalu banyak ambil untung. Idealisme sosial media kan? So mulai hilang kan? Bae-bae kan torang baidealisme, di belakang orang tong ambe samua. Iyo. Soalnya idealisme yang dulu Kaskado beking begitu dang, kita lia terbangkit di pa ngoni no. Iya no. Yang idealisme yang torang Karena torang memang, ya, torang da belajar terus torang pe suhu-suhu awal kan dong Kaskado, torang 2015 KZL dengan apa kan CS. Toh, torang ini apa? Jadi waktu ngana bilang samua yang ngana bilang, kita rasa ngana jawab itu, kita mo jawab itu le. Iyo, makanya kita tanya pa ngana, kita rasa so tau ngana mo jawab apa. Karena memang menurut kita idealisme yang ngana pikir itu, idealisme yang bukan sama dengan orang-orang lain bilang passion. Itu yang ngoni pe baju itu kita baca, rich with passion. With passion. Kalau di Kaskado, Pak, dorang pe pikiran bullshit makes money karena dorang pe Hampir kita ada kaks bagus itu kata-kata. Kita langsung bilang mau bikin baju itu, mau bikin baju. Semua ambil itu. Kaks bagus itu kata-kata. Karena memang depe prinsip dasar itu passion sih. Tapi passion yang torang kendalikan. Kalau ngana rasa bagaimana itu? Memang begini kwa. Diawali dari passion sampai cuan itu datang. Iyo. Kan kayak ngana juga mau star karena doi, siksa. Ngana yang akan stres ketika nda nae. Iyo, iyo. Sama tuh torang deng Kaks biking podcast. Kita ada podcast nih, oh, Purpurkes. Oh, iyo, torang nda kayak mengejar doi di situ, nda sih. Cuma walaupun tong selalu di awal, ayo buat brand-brand yang ingin masuk, nda perlu. Itu cuma kayak tong pe keresahan atau tong suka beking, baru tong beking. Itu pun dia paksa, dia bilang, "Cak, kita suka ada podcast, mar nda mungkin pa kita pe YouTube." Karena depe segmentasi berbeda. Tong beking baru aja for tong pe senang-senang. Di Purpurkes itu. Beking. Eh, mar Purpurkes pe konten belum upload kan? So nda pernah upload. Kapan dong ulang? Tau le. Mau cuma ngoni dua terus tuh di situ. Iyo. Sekarang Manado so banyak podcast loh. Banyak mar nda laku. Baca. Kita baru mo cumu depe podcast pe nama-nama, kong ngana cumu itu. Berarti iyo, banyak, banyak mar nda laku. Kiapa kumpul? Termasuk kita pe Candlelight Talk, no? Ini Kita kok nentau bagaimana mau menaikkan, mar kita nentau bagaimana kayak, bukan nentau sih, maksudnya undang-undang juga yang terkenal-terkenal pasti mau naik. Iyo, itu satu. Iyo, iyo. Cuma maksudnya bagi yang lain dang, dong biking podcast tuh. Kayak misalkan dang kita deng Kaks nentau itu sapa dang, kayak tong dua ini, memang tong dua bukan sapa-sapa dang. Iyo, iyo, iyo. Mar kayak torang dari daerah mana kong tiba-tiba, "Yuk, tong dua biking podcast, kong tong bahas sesuatu." Ngana sapa? Maksudnya lebih ke begitu dang. Iyo, ketika orang jadi netizen, dia pikir, "Ngana sapa tong mo bauni?" Mar podcast bahasa Manado rupa bagini ini, bacerita-bacerita bagini ini, kita rasa ini kan kurang itu kan? Memang mau bahasa Indonesia yang baik pun namanya di Manado susah. Susah kan? Susah. Cuma tenang, dia ini ada pasar sendiri. Mar, kita sih, ya kalau kita pe pikiran biking ini Candlelight Talk, ya itu tambah kenalan baru, boleh bicara. Dan kita yakin soalnya begini, yang masuk di kita DM nang, Lumayan yang bilang, "Biking akang dang ulang." Kita bilang, "Gila, ini orang-orang ada bauni sampe abis ni 1 jam." Deng kita bauni. Kong kita bilang, makanya tatawa tulallampa. Kita pe tamang bilang begini, "Ngana pe podcast itu biking manganto." Ta bilang, "Biar jo putar jo sampe manganto, yang penting ngana view kwa." Iya, makanya kan, makanya selalu ta bilang, kayak ini ngoni dengar jo di oto, kualitas 144, so boleh. Iyo, iyo, iyo. Yang penting dapat dengar suara. Iyo. Ini masih enak, apa, Candlelight Talk ini masih kayak baisi, Purpurkes kosong. Cerita torang mabo, tong pe masa gonta-ganti cewek. Mar dapa lia itu lebih menarik. Sekarang podcast Manado sandiri kita dengar depe beberapa podcast samua dorang mengejar sampah justru. Tahu le, kalau torang Kita terus terang, kita dengar dorang kalau dorang mengejar sampah, kalau torang memang sampah. Apa? Kalau torang memang dari dulu kan, dari awal bangun memang ya torang sampah no, bad. Karena opo so sampah, kong opo nae dang. Akhirnya samua Tahu sih. Jadi sampah. Iyo no, malahan abis konten, abis konten kreator yang memang serius, kayak ambil gambar, abis. Ada Kak Jili. Jili Wosi. Iyo, iyo. Cuma dia yang memperhatikan visual. Mudah-mudahan dia mau kita undang di ta pe podcast. Ada, pasti. Pasti mau. Dia orang yang baik. Orang yang baik. Iya. Jili. Cuma sibuk dia. Mar pasti kalau atur waktu, Kak Jili pasti. Depe efek-efek itu muncul. Iyo, kita banyak belajar ide juga dari dia, kayak bagaimana. Soalnya kayak torang di swasta, dia di bagian pemerintahan nang pe bla bla bla. Oh, ternyata begini, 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 begini. Dia banyak kerja deng Manado itu tuh dia, Pemkot Manado. Banyak doi dia di situ. Kong kita tapikir ini kwa, ngana pe perkenalan deng Opo. Pertama kali. Iyo. Ngoni kenal di mana? Tong satu kampus. Terus kita kenal pa dia karena dia kenal pa KZL. Oh, jadi ngoni dijembatani oleh Jori dan kawan-kawan dong? Dia itu dorang pe tamang-tamang, mar akhirnya yang terseriusi sampe saat ini tinggal dia. Kita dulu sempat, dan ini akan coba kita bangun kembali. Da kumpul doi, kayak mau bangun ulang manajemen. Soalnya ada beberapa katu influencer, selebgram lah, yang bilang, "Kak, torang butuh orang yang membantu pa dorang memanage ini." Karena sebelum lanjut ke Opo, kita ingin bilang, makanya orang-orang tanya tuh, apakah, for apa kong ngoni, cuma ngoni dua tu batamang kong kiapa kayak pake manajer-manajer begini? Men, akan lebih profesionalitas ketika bukan ngana yang banego. Iya. Secara branding. Secara profesional, no? Jadi yang depe brand juga lebih ini kan? Iya. Ketika ada orang kedua yang bahas itu. Jadi kayak mo batak misalkan, Kak pake pa kita, terus Kak terlambat bayar. Nah, mungkin dia kan mo veto-veto. Iya, iya, iya. Kita yang tiap hari pagi, boleh bayar. Pagi, bayar, Bos. Gitu dang. Ada nyanda yang terlambat bayar? Ada yang, maksudnya bukan terlambat bayar, nyak bayar. Nyak bayar ada. Nyak bayar. Kita mo bilang, torang nda menyanyi, dia sudah menyanyi, nyak bayar. Hah? Di salah satu kayak semacam klub di sini. Dia bilang mo bayar, kong abis itu sampe detik ini nyak bayar. Oh iya? Siapa tahu ini dia dengar yang apa. So di tenga ini, bae dia mo dengar. Waktu itu masih belum terlalu top. Ya, 2 juta banyak lah. Iyo, iyo, for, iyo, katu. Itu banyak tuh itu. Iyo, iyo. Banyak. Lumayan itu. Satu kali manggung. Iyo, dong nyak bayar. Dong nyak bayar, eh? Ndak. Tahu le pa dorang. Makanya pake manajer sekarang. Iya, sekarang dan makanya no, ketika torang suka serius, dia akan jadi bagus. Dan torang bukan cuma sekedar ngana, cuy, ngana ta pe manajer, eh. Terus kalau ada dealing, ngana yang maju, eh. Torang dealing, dealing itu so profesional, so bukan kayak berapa biking video? 1 juta jo. Cuma video 500 jo kwa. Aduh, doi. Iyo, sudah. Nah, torang sekarang walaupun angkanya agak tinggi, mar kalau ndak sesuai tong pe budget, pasti ndak. Maksudnya dan banyak yang mengeluh. Kayak nyak sesuai budget, maksudnya nyak sesuai ngoni pe rate card, iyo. Oh, rate card, iyo, iyo. Dan banyak orang yang tahu rate card itu apa. Ada beberapa influencer yang mau dipake kayak brand, bacet pa kita. "Kok apa itu rate card? Tolong, cuma rate card yang tahu." Pakai saya, murah kok, 25%. Dan kalau kita jadi link, jadi no. Jadi, eh? Jadi. Iyo, iyo. Kita so jago. Sekarang banyak memang yang cari. Di Tantamin pun yang walaupun nyanda aktif itu, tanya-tanya rate card terus. Tapi kita so, kalau torang so nyanda balas karena itu yang ingin kita bangun. Soalnya kita beberapa di mulai tahun lalu, mulai baku dapa deng klien-klien besar yang memang butuh buzzer kota. Terus butuh influencer memang. Terus torang di sini sekarang kacau. Nda ada yang taurus sama sekali. Iyo, iyo, iyo. Kecuali Opo untuk YouTube, Instagram. Terus Kak Jili so mulai ator. Kalo cewek, Virgi. Yang atur. Yang agak tabagus. Yang lain kita bilang kacau. Ini kalo masalah dari Kaskado itu, dorang di konten nyanda talalu itu, mar kalo di pe bisnis komang ketat itu. Kalo ya depe rate card, rate card semua, dorang ya kan, tapi depe konten memang sekarang dia lagi so nya talalu banya depe postingan yang lelucon itu. Kalo ngoni, kalo entah toko atau apa yang ingin depe Instagram bagus, tapegang bagus, sini. Kontak Koko. Tenang, aman. Memang so teruji, sudah terbukti ini. Sudah terbukti. Nda mahal kalo lokal. Nya mahal ya kalo lokal ya. Masih boleh bacerita. Bye-bye. Jadi peran dari manajer di dalam Opo pe karir ini tagi-tagi utang. Iyo. Satu dealing. Dealing. Dealing itu termasuk tagi-tagi utang? Iya, dealing harga, terus kalo dong belum bayar, tukang tagi utang, terus tukang reminder pa dia, kayak, "Men, so turun ngana pe ini, ini, ini." Kita, maksudnya, torang, walaupun torang dapa lia kayak cuma sekedar begitu, kita mengerti. Mar depe dalam profesional sekali, betul. Dia bisa, dia banyak kali marah. Kalo kita nda, kayak nda tepat waktu. Terus di antara yang lain kayak mungkin, kita nentau. Dorang abis biking konten dengan satu perusahaan atau apa, klar sudah dang. Torang dua, Kak, sampe apa? Invoice. Ada, ya? Mo dari invoice dari dorang ada atau nda, torang ada invoice pribadi. Makanya tiap bulan torang tarekap berapa yang di sini, berapa. Tong dua pe tanda tangan. Karena apa? Yang paling kan baking bakalai ini doi. Kita dengar, apalagi ini dua orang. Kita dengar, apa ini, Disko Tanah Basgilano? Baku masalah deng pe manajer karena doi. Iyo, iyo, iyo. Itu yang kita nimau, karena kita orang ekonomi, kita sarjana ekonomi, ta tau yang paling akan biking ancor ketika nda transparansi. Gampang skali kan tau bakorupsi pa Opo. Cuma, Po, dorang da transfer 3 juta. Dong da transfer bagini. Kong kita ambe depe bagini. Dia so nda akan tau. Sama deng Queen pe manajer yang depe cerita, ya. Biking bodok bagitu. Cuma kita, karena kita juga pe hidup dari kayak salah satu ta pe income dari sini ya, kita lakukan secara profesional. Masih serius, ya. Supaya ke depan ketika orang lain mo pake pa kita juga, dong tau, oh, kalo tenang, kalo Koko yang pegang biar ta pe doi satu karong, nda akan takurang itu biar 1.000. Jadi, ngana pe tujuan sekarang mo biking manajer, kayak apa, ya? Managing apa itu? Digital marketing. Digital marketing yang So, samua itu, Instagram, YouTube, bagian ads. Ngana mo suka mo ambil semua orang yang kira-kira nya ta urus dang. Heeh, kita bantu urus. Bantu urus. Dengan potongan yang rendah. Kita nya sampe situ ta pe pikiran, no. Iya, no. Maksudnya, kita nya ta pikir. Dan orang nda pikir itu bahwa di situ ada doi. Iyo, iyo. Waktu, maksudnya kita nya ta pikir kalau ngana mo pikir itu dang, kerja. Karena yang lalu waktu awal-awal torang di 2015, tawaran dari 2015 atau 2016 itu, ada tawaran dari Gojek, ada tawaran brand-brand besar. Dan yang tau mo handle bagaimana? Kong kita bilang torang toko oleh-oleh. Kita toko oleh-oleh, kita kafe. Maksudnya kita mo tujuan ke F&B memang. Kita memang bisnis fisik dang, nyanda mo banyak di digital. Kita bilang, "Kita mungkin ada tamang." Kita over pa Kaskado. Ya, Kaskado bilang, dia lei nyanda bisa kalau sampe situ. Nah, sekarang so ada ngana, no. Kita kalau masalah talent, ta so lengkap untuk beberapa, mo cari A, B, C, D, F, G, ada beberapa nama. Soalnya kita untuk yang talent-talent ini. Coba cumu dulu dang, ngana pe talent-talent ini. Yang sementara. Yang ada, jangan dulu, yang, yang so jadi, yang so ada. Yang kita so baku bilang kayak, "Mar, kita kok bukan terikat." Kayak independen. Jadi ketika kita dapa project for si A, baru kita dapa potongan di situ dang. Iya, iya, iya. Kita so baku ada beberapa mar yang Opo yang utama, yang paling besar karena memang paling besar aktif dia. Iya, iya. Dia dan nda usah bilang nama jo, cewek so tiga. Lia jo no cewek yang paling aktif-aktif ba endorse. Instagram itu. Iya, dorang so sementara untuk baru mo ator kata depe deal berapa. Terus kita so pegang tiga Instagram. Brand. Brand. Brand besar. Heeh. Oh. Sekali. Sekali. Jadi nasional ini? Brand nasional yang daerah sini. Brand nasional yang mar depe sini. Depe part Manado, no? Terus kita sekarang membantu beberapa perusahaan lagi untuk di bidang promosi. Kayak ide-ide. Terus kita deng ta pe tamang salah satu membantu jadi content writer. Pokoknya samua di digital sekarang sementara tada sikat. Demi uang. Ini orang ini stars behind the stars. Maksudnya demi bintang banyak sekali le, bukan cuma satu. Iya, cuman yang dapat di Instagram kayak cuma tadi Opo no, Bang. Iya, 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 iya. Padahal sedangkan datang sini kita terlambat. Karena kita mau ada lain yang A B C D F G H I J K L M N. Kalau dari kita pribadi sih kita mengerti sekali itu. Makanya kita tanya pa ngana waktu itu, ngana kira-kira boleh hari apa? Karena kita lihat ngoni pe kinerja itu lebih sibuk jauh dari kita pe kerja. Ngoni pe kerja banyak. Mungkin karena masih, nah sih menurut kita mungkin masih belum terfokus. Tapi ngoni masih ambil dulu sambarang, ambil dulu nanti pilih no mana yang akan ke depan. Cuma itu yang kita bilang, kita di digital tuh akan bergerak, rencananya akan bergerak. Cuma ketika itu no, kembali ketika banyak yang nak support, ketika tarasa di dalam ini kayak Pertamina ini mau sungguh-sungguh, iya Pertamina no. Ketika ini mau sungguh-sungguh, kita nih mau. Biarkan kita jadi sama dong kak yang dulu, karena kita kan tahu dong kak yang dulu ingin sekali untuk industri kreatif bangkit di Manado dan akhirnya menyerah sendiri. Sekarang mungkin kita pe masa. Tapi musti. Koko, torang bukan menyerah karena itu. Ah, kita mengerti. Iya, iya, iya. Karena apa? Dan kita mungkin akan karena itu salah satu. Nyanda. Karena akan ada lain yang lebih besar, makanya sapa mo baku urus yang digital, pusing deng ngoni. Kiapa ngoni mo kase doi? Kalau ada lain mo se gaji banyak. Kebetulan memang kan dari awal deng pe niatan bisnis non digital kok. Iyo, mar kita no bagitu, maksudnya memang kita pe mimpi katu sekarang. Iya, tapi memang untuk mencoba gerakkan ini sosial media digital di Manado. Cuma ketika ta so berusaha dan ya kayak masa lelah, cuma kita deng Opo jujur, cuma torang dua yang ingin untuk yang kita tahu. Ada Kak Jili katu, sorry. Torang tiga deng Kak Jili yang kita tahu sekarang yang ingin digital berkembang sekali di Manado. Memang katu depe pusat dari At no, At suruh dang. Itu pun yang bikin ta deng Opo semangat karena At bilang, "Ayo bagini di sini ada doi, bagini, bagini, bagini." Sekarang yang tiga orang, tinggal tiga orang ini yang kita ja baku dapa kong kayak ingin kualitas bagus. Iya, iya, iya. Opo, Opo kwa itu, Opo and team kwa, kita Ray. Yang suruh kita beli macam-macam itu Opo. Macam, ah, iya tuh, lia tuh. Opo bilang, "Bikin kwa pake depe sound card." Soalnya Opo bayang, kita mau cerita sedikit tentang Opo. Waktu awal-awal kita pangge pa dia, depe view paling banyak pa ta pe video ini. Padahal waktu pertama kali kita pangge pa Opo, depe mic masih mic handphone. Sapa? Kita pe mic. Iya, sedangkan waktu deng kita masih pake kamera iPhone. HP, iyo, iPhone kita cuma pake bagitu karena kita pikir masih spekulatif dang. Tarasa banyak yang begitu sampe sekarang. Kita masih pikir spekulatif. Mar Opo bilang begini, "Bikin jo kwa, bikin kase butul apa samua." Memang kaluar doi no katu. Memang. Cuma ya pelan-pelan, optimalisasi memang musti bikin no. Iya, cuma kalau Kaks ta pe saran, coba kalau memang nak bisa mo ator sandiri kayak pangge tim. Iyo, iyo. Nak akan bajalan ketika cuma torang diri sandiri. Iyo, kayak betul. Kita pikir kita pe kreatif di sini. Nah, editing itu makan waktu. Satu, editing itu makan waktu. Mar kalau Opo sampe sekarang dia ni mau sewa editor, padahal dia mampu untuk bayar editor. Mar dia belum, dia masih suka pake depe taste. Kecuali iklan, dia pake Ray. Karena Ray itu jago sekali. Jadi for ngoni kalau mo beking sesuatu, Ray yang paling the best. Kalau iklan, dia total sekali kalau iklan. Iya, jadi iya, iya. Dia sampe sewa orang untuk mo ambe gambar deng edit. Nestle kan? Coffee Mate, Coffee Mate. Gaga tuh itu. Keren. Mahal itu sebenarnya. Keren. Kita lia itu hidup. Dapa rasa. Depe bergerak, depe kamera movement begitu. Menginspirasi juga. Iya. Itu no karena total. Dan kita bilang kurang ini no. Yang ja bacerita begini kan kurang kita. Terus tambah satu empat orang torang sekarang. Kita, Opo, untuk konten, Ray masih bacerita. Mar untuk masalah kayak depe industri, memang kurang torang tiga ini yang sebelum kenal Kak, sebelum bacerita ini. Kita, Kak Jili, dan Opo. Yang masih bapikir sampe depe doi. Karena begini, ketika orang lain, mungkin ade-ade atau brother-brother lain yang kita lia banyak coba untuk bikin video. Dorang mungkin ingin bikin video, bikin konten untuk top, untuk terkenal. Iya. Dan kita deng Opo pe otak so lewat itu. So ada sama sekali berpikiran untuk terkenal. Bikin doi. Karena memang so hidup di sini. Ini yang menghasilkan torang tiap bulan, bikin doi jo dulu. Pak, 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 untuk doi. Nanti untuk depe bonus, mana untuk apa sih? Maksudnya dang kal kayak terlalu dikenal juga nda enak. Untuk dia bilang sih. Opo itu sampe level dia terlalu dikenal. Soalnya di kiri kanan orang so tau samua pa dia ini. Dan untungnya makanya dia laku. Karena apa? Di antara yang lain, yang lain kan kayak depe segmen cuma cewek, cuma cowok. Iyo, iyo, iyo. Dia meluas. Cuma ade-ade, cuma anak muda. Iyo. Dia sampe oma-oma. Iyo, iyo. Dari adek kecil, tiap kali tong maso kawasan, kong ada tu bocah-bocah, "Kak, 2000 dang." Amper mati. Sampe tong takage oma-oma di Belanda. Ada bauni pa dia. Bauni pa dia. Karena tu dia di konten Instagram, dang. Kan itu relate sekali dengan kejadian-kejadian di masyarakat. Makanya enaknya jualan yang positif ya. Kalau dia, itu sih. Kita nda ragu untuk bilang dia ada nama begini, dia ada, kenapa dia harga begini, karena begini yang akan dihasilkan. Begitu sih. Memang Opo terkonsentrasi depe, Dan serius. Depe apa, masa terkonsentrasi di Sulawesi Utara dan sekitarnya. Kita lia bahkan sekarang kalau lia depe kolom komen, so ada yang dari Jawa, no. Jawa memang ada. Kebanyakan kalau tong dua ja sortir, kayak orang Manado yang rantau itu banyak sekali. Tapi maksudnya yang logat-logat Indonesia dang, bahasa Indonesia so ada. Kong dong so ja minta-minta, "Kak, pake subtitle ini dong." Iyo. Karena kan di subscriber YouTube kan 300. Iyo, iyo. Jadi so besar sekali. Dia itu dan Cap Tikus dorang pe ranah itu untuk Indonesia Timur. Iyo, sampe iyo. Papua tong dia pe apa banyak. Iyo. Cuma nyanda ada rencana Opo pake Cap Tikus, pake apa ini, subtitle begitu? Bahasa Indonesia. Tau lah. Nyanda. Nah, belum sto. Belum sekarang ya? Cuma torang semakin hari semakin improve untuk jauh lebih baik karena kebutuhan juga klien-klien yang memang nda mungkin kan torang cuma setengah-setengah. Kayak orang lain yang kayak promosi akang, geli kwa tadi bilang endorse. Promosi akang kwa contoh ini barang. Nah, lain kan cuma, "Oh iyo, karena kita ada followers." "Oke guys, kita ada ini, ngoni beli ini, dapat ini." Bang. Dia so lia saja depe story pe kualitas bagaimana. Iyo, dia dua kamera pindah-pindah edit. Dia terlalu itu no, terlalu niat depe story itu. Makanya agak mahal. Cuma banyak yang pake berarti bagus. Kalau buka rate card, boleh nyanda sini? Nda bisa. By DM. By DM juga. Soalnya kita mau tanya rate card, kita mau ada produk yang kita mau suka endorse akang, nah. Kalau untuk lokal nanti bacerita deng kita. Mar kalau masalah, kalau agak yang besar, torang nda bisa turun sama sekali dari harga ini. Oh, ini so ada depe harga, ya? Dan pasti konten kreator lain ada rate card begini. Belum mahal-mahal sekali, toh. Mar so 10 juta gampang itu. Iya, 10 juta gampang. Ngoni mo suka lia? Nimbole. Itu, no. 10 juta gampang. Orang dalam, Kak, boleh, boleh. Orang dalam. 10 juta gampang. 10 juta gampang. Cuma memang dari dulu yang kita tahu Opo pe, yang kita kage waktu kita kenal live talk pertama deng dia, dia bilang dia edit depe suara. Iyo, sampe suara edit, cuy. Depe suara edit, kita bilang, "Oh, ta kira ngana cuma pake plugin langsung tak, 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 langsung keluar." Orang lia tuh, dia cuma ini lamu-lamu. Nda, depe equipment itu puluhan juta. Iyo, iyo, gitu. Makanya dia bilang, "Pak Kaks tuh pake ini, pake ini." Iyo, iyo, iyo. Dia bilang. Karena dia orang yang niat dan berani bacura di pertama. Dia bilang pa kita, kong ada satu hal yang bikin kita kage. So tutup to kamera semua. Sorry, Opo, kita masih cerita ini. Kita bacerita deng dia, kong ngana pe hari-hari ngana ja dengar, ngana ja baca apa-apa dang, depe referensi apa, ngana ja. Oh, gila itu, men. Kong dia jawab, dia bilang begini, "CNN." Torang tiap pagi itu. Kong kita bilang, "Ngana, depe kasar dia tipu nih anak-anak di Manado." Jujur, ya? Maksudnya, ah, memang. Opo pe tampilan di layar itu dang. Torang itu, ini Opo nya mo marah kalau tong bicara begitu. Nah, nah, nah. Malahan kayak, mar sengaja kwa. Torang kayak, biarkan ngoni berpikir. Kita juga bilang ke dia, "Cak, biarkan ini kan ta pe tugas juga untuk masyarakat perlu ngana bagini, untuk dilihat bagini. Nda perlu mesti tunjung ngana yang di kamera berbeda dengan ngana yang di luar, di mati kamera." Iyo, iyo. Tong nentau, dia itu kan pasang kamera tatawa. Kalo cut, mana bisa dia tatawa terus? Nda selucu itu dia. Cuma karena itu kan untuk hiburan. Iyo, dia cerita dia baca, apa, CNN yang Amerika, coy. Dia tahu Trump apa depe politik sana. Makanya torang kalau biasa kan jam mulai pagi toh, ada yang pagi torang torang pe pembahasan. Pertama dulu, tong mo buka itu CNN dan lain-lain. Kadua, tong bauni politik. Nah. Kan sekarang sudah tambah tu COVID. Yo, yo, yo. Kong so konspirasi lagi, wah, ini terbang. COVID. Abis itu, dulu torang karena ja bauni flat earth, kong so tapisa-pisa. Kong ini so lebe kacau tong pe cara berpikir. Terakhir, yang sekarang, mulai tahun baru-baru ini, apa tong ja bauni? Seminar bisnis. Tiap hari, tiap kali baku dapa. Cak, napa tadi bauni? Kita kok yang ja pancing. Cak, tadi malam, eh. Napa tadi bauni? Gila dia dari ini. Dan satu, basket. Oh, mar basket patah sekarang. Nyanda ada depe yang, iyo, nda ada main. Depe siaran. Bukan bola, basket. Padahal dia itu nintau olahraga sama sekali. Dia bahas le itu, maksudnya. Iya. Kita nyanda suka olahraga apa-apa le, cuma ta suka Air Jordan. Iya, memang. Gaga. Gaga, kan? Heeh. Kita lia ngana pake Air Jordan nih. Itu. Dia bilang, "Oh, satu taste ini." Dia suka Air Jordan. Waktu itu kan, waktu pertama kali beli dang. Maksudnya itu kan udah beli kapan? Waktu pertama kali beli, Kak, kita beli pertama, itu beberapa dari ta pe achievement diri dang yang kita beli. Oh, Tuhan, mau beli ini mahal. Sedang cari doi dulu baru beli itu. Untuk, ya, kalau Converse fans, sedangkan itu masih dapa rasa mahal dulu. Dulu. Sekarang, maksudnya, Air Jordan. Gila, 5 juta itu, no. Kong, itu investasi kan, mar dong yang tahu. Iyo, iyo, kalau Air Jordan bagus. Iyo, mar torang kok pake, bukan simpang. Mar sekarang yang tahu pake di mana. Itu, no. Habis beli, cuma harga di lemari. Kak, Kak, masih enak tadi lia da pake di sini. Iyo, iyo, iyo. Kita da pake apa? Waktu bagi-bagi masker. Taso bino. Da beli mahal-mahal. Mau siapa nih barang mati ini? Iyo. Saatnya kita gunakan bagi-bagi masker Air Jordan. Kok orang, kong dapa foto? Kok orang bakomen, "Ngana sayang ngana pe sepatu, da se lipa-lipa bagini. Mo pake apa le so di corona?" Sia-sia beli jam mahal dan iyo, kalau kita pribadi, kalau beli sepatu pake, nyanda usah cerita nya pake-pake. Itu no. Tapi bagus kok pake ka Mantos kan? Itu, cuma Mantos depe tampa. Deng mall yang kali bapikir, "Doh, mall." Ka mall, orang mo tahu dari mana? Mana? Iyo. Ini musti pake Mantos. Musti Mantos, kong Mantos so nda ukur, terpaksa pake bagi-bagi masker. Akhirnya digunakan. Orang lain yang sakit hati kan? Dong bilang mo rusak kan? Mar, ya, begitulah. Semoga ngoni tenang, pa Opo ada giveaway ini. Oh, iyo, iyo, kita lia. Kal ada tu, ngana punya. Napa apa tu ta isi? Iyo, nyanda. Bukan kita punya. Promo samua barang di sini boleh. Bukan kita punya, mar ada salah satu orang kaya di Manado yang dia mo bikin consignment. Coba nih tes iko itu giveaway. Cuma follow kwa, kita dapa Jordan. Kita so follow. Oh, so follow. Kong kita so like samua, kita suka sekali Jordan. Kita ada lia. Kong depe tas-tas Hermes. Wuh, orang kaya. Apa depe nama akun itu? Apa, All Rich apa tuh? Oh iya, tu All itu. Pokoknya itu, no. Pa Opo pe story itu. Lia aja. Opo pe cumu kita langsung follow, kita langsung like, like, like samua. No, Jordan 1 yang apa itu? Biru, no. Dia mo kase cuma-cuma. Kita kok tertarik sekali jaga lia ni Opo pe pergerakan dang di. Karena menurut kita dang yang kita deng Rivo Kaskado ini bapikir dari dulu, dang. Ngoni dua ada beking sekarang, no? Kita rasa, iyo, memang kita ada pikir begitu lah, Kak. Kita rasa yang ngoni torang ada pikirkan dulu nanti mo jalan bagaimana. Begini, torang yang laksanakan. Ngoni yang bikin. Dan tetap itu torang pernah bahas waktu di Kupi. Kupi, Kupi, iyo. Untuk gerakan ini, ya sama, kalau torang tu bertahan, dong kaks out. Iyo, memang. Kage deng torang sadiki ini rubuh. Kalau memang dia make money di situ, perjuangkan. Sebenarnya, Kaskado deng Tanta Min, maksudnya dang, kalau secara brand, di luar ini Instagram, walaupun Instagramnya bergerak, penjualan dari torang pe merchandise juga tetap jalan, dang. Karena torang juga pake cara-caranya torang, dang, bikin bajual deng masih jalan. Cuma masalahnya konsentrasi di dunia digital itu yang torang nyanda ada. Yang torang jadi masalah for torang itu orang-orang yang berpikir untuk konten yang kurang. Dan orang-orang yang di belakang Kaskado dan Tanta Min ini, depe fokus utama lebih ke depe jualan. Offline business. Oh. Jadi selain ini jualan ini dang ada pekerjaan-pekerjaan lain dang dorang kerjakan. Jadi makanya torang ya lebih konsentrasi mengimprove torang pe produk. Kalau salary bagus kan tuh ya boleh tuh. Kan tambah-tambah ide content writer itu. Anyway, yang di lain, kalau di Jakarta, konten, kayak orang yang kasih konten dibayar loh. Memang khusus untuk cari konten begini-begini. Iya, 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 kita tahu itu. Karena kalau di sini karena memang so ada yang tanya, so ada yang tanya pa torang, so pernah ada yang tanya yang mana dorang bilang, "Ih, ngoni boleh bikin konten for torang apa?" Tapi torang nyanda bisa, rupa kita bilang. Kalau torang cepat sekali. Makanya no, kalau suka kerja sama ya. Makanya kalau ada berikut semua over jo itu. Iya. Ada juga yang begini, eh Koko, kita mau post pa ngoni, ngoni bikin akang kwa. Iya, iya. Itu kan time consuming sekali, sedangkan torang di luar kerjaan itu ada kerja lain dang, torang mau bikin. Jadi torang pikir, aduh. Dan sekarang kalau kayak torang dapat begitu tuh masih boleh eksekusi. Baru nanti ketika mungkin ya kita tadi opo dan torang dua ada berpikir, Kaks. Torang nda akan di sini untuk jangka panjang. Torang ini sementara kumpul doi untuk bikin sesuatu. Untuk torang juga ingin sama deng Kaks, ada oto gaga. Begini, kita mau tanya, cuma oto-oto begitu. Kita mau tanya pa ngoni. Ngana rasa dang, misalnya ngoni mau, ngoni pe track ini ngoni akan lanjutkan. Itu tadi kita mau tanya, no? Ngoni pe track ini ngoni mau lanjutkan sampai mana? Torang akan lanjutkan terus-terus kalau masih torang yang di atas. Kalaupun sisa torang yang, dan tarasa misalkan kurang torang sandiri yang bajalan, dan dia so kayak torang kwa pe passion le, ada salah satu tong dua pe passion yang sama, yang bukan di digital. Dan itu ada doi yang lebih besar dang. Iya, iya, iya. Kontraktor begitu. Masa, aduh, terlalu standar. Maksudnya ditebak dan langsung benar. Itu no. Opo kontraktor, tarasa ngoni masuk kantor, tatawa itu orang. Eh, ke mana? Itu no. Mar tong punya sandiri dah. Iya, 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 iya. Yo, yang ngoni mau lanjut. Karena kan depe papa le di situ. Oh, depe papa. Depe doi. Wuh, wuh. Bagus nih. Ini sementara bangun link no. Cuma untuk sementara masih muda, kita dua-dua masih 22 tahun, dia 24, 25. Mungkin kita sendiri, entah deng opo, entah deng laeng-laeng, entah kita akan dipake laeng-laeng. Kita masih ya 1-2 tahun ini masih konsen di sini dulu. Mar ngoni pe usia di apa ini depe nama ini? Showbiz bisnis begini masih panjang lah. Iya, cuma yang membahayakan kan kita banyak bertemu dengan orang-orang yang puji Tuhan agak di atas, agak besar. Dong siap pangge kerja. Oh, dong pangge ngana kerja. Kita jujur-jujur, di saat orang lain ada kerja, tanya pa opo, kita so banyak sekali orang yang pangge kerja. Mar kita orang pe perusahaan untuk di perusahaan, jadi masuk perusahaan. Berhubungan dengan digital ya ini. Iyo. Wih, kong gaji pasti. Mar gaji ya lumayan. Ya pasti harus bersinar-sinar sampai ngana bicara ini. Lumayan dang, gaji lumayan, cuma begini kwa, terikat. Maso 8, pulang 5, doh susah. Atau maso 9, pulang 5, maso 10, pulang 5, susah. Kita tipikal yang kreatif. Suka bebas. Heeh. Iya, iya, iya. Itu lebih bagus. Kecuali harga depe gaji dang sesuai. Boleh merampas ngana pe kebebasan itu ya. Bodo amat lah. Biar jadi kantor ya. Heeh, nanti kurang meeting deng opo, nanti sewa orang lain, no, nanti belajar. Memang ngana pe rich with passion ini akhirnya dapat ini sekali, no. Soalnya kan banyak orang, kalau menurut kita di Manado masih banyak anak-anak muda yang istilahnya piara depe idealisme. Terlalu tebal deng depe idealisme, no. Jangan. Iyo, soalnya orang juga bilang passion itu idealisme. Jangan, jangan sampai jadi sama dengan KZL. Kayak dang takekang begitu deng depe idealisme. Kiapa kong cuma KZL, ngeri le kita ini. Iyo, kita agak patah hati pa dorang kwa. Torang tetap, tong batamang. Iyo, iyo, cuma untuk KZL-nya, kita so bilang pa dorang, "Guys, di sini ada doi." Cuma dorang memilih untuk so bakerja gitu. So ada pekerjaan masing-masing, ya it's okay. Padahal itu juga waktu dong dua kan naik sama-sama. KZL lebih dulu, Opo Dusu, sama rata, Opo se tinggal. KZL itu kwa permulaan YouTube di Manado, no? Iya, salah satu dorang, no, yang awal. Dan sebenarnya dorang pasti so ada penghasilan lebih kalau dorang masih bertahan di situ, dong. Cuma semua kwa butuh proses. Cuma banyak orang yang nak sama deng kita kadang-kadang tuh agak lama ini proses, no. Deng memang niat, deng depe editing apa semua itu bukan pekerjaan asal-asal itu. Heeh. Makanya mahal. Itu no. Itu sto, kang. Lo enak ya. Depe merek sebelah belakang, sebelah muka musti. Iyo, no. The best ini. Iya. Kalau nanti masuk pa Opo baru kita ada mau tanya pa Opo itu, mar Opo lalu belum, kita belum sempat bercerita lanjut deng dia. Kita ingin, ada kita ingin bahas, mar nanti abis mati kamera tentang Oh, iya. Kaks pe jualan. Ada ide-ide yang ingin kita sampaikan, nang? Ini kan so dari 2015 kita so taru tu depe kecup bibir smengken tu. Iya, memang so dari dulu. Tadi pia-pia harap dia. Dan akhirnya di sini. Iyo, depe progres mo panjang, masih panjang tu kecup bibir smengken. Memang kita tarik kase lama supaya, karena itu, Koko. Karena itu no, kita pe pikiran kerja di dunia kreativitas, mo dia baju, mo dia desain apa semua yang tentang kreativitas itu, kalau ngana, kita pe pendapat, kita nintau, coba ngana rasa bagaimana? Kita pe pendapat begini, kalau misalnya torang kerja, plek satu kali kong ngana langsung bikin, ngana hantam depe popularitas, kase nae tinggi skali. Cepat mo ciri. Oke, pas ngana ciri, ngana musti kerja lagi. Itu memang. Itu PR itu. Itu PR skali. Waktu dulu zaman kita create ini kecup bibir smengken, kita lia depe potensi luar biasa. Waktu kita bikin pertama, baru 1000 depe, kalau nyak salah depe orang yang pake baru 1000, yang pake hashtag kecup bibir smengken. Oh, iya. So muncul brand ikan, sambal roa, kecup bibir, kecup bibir ka bibir, roa bibir bagitu. Kong dia tag-tag terus kecup bibir smengken. Baru 1000 dang. Kita pikir, aduh, kita kalau mo lebe, kita tarik lagi kase, kita mo kase lebe ini dang. Kita tako depe, kita mo kerja talalu banya. Nah, itu depe saran bagimana ngana rasa, kang? Kan ngana ini di bagian digital, ta rasa ngana so lebe banya untuk yang cabe garam itu. Untuk yang bagitu, asam garam. Kayak yang sesuatu yang akan, kalau torang cuma mau bergerak kayak cuma dua orang, mau patah. Patah di karena pikiran. Iyo, patah di pikiran dan ide akan stuck di situ. Itu makanya ya kita juga belajar dari perusahaan-perusahaan besar, dorang itu memang pekerjakan tim. Dan beking itu kayak dong pe tim rasa ini le torang punya. Iyo, iyo. Makanya sama deng Rodanim juga kan torang akan buka investor untuk maso. Dan ada beberapa yang maso, yang ingin maso. Cuma torang seleksi skali, siapa tahu Kaks ingin maso. Untuk itu, tenang, itu di bagian kreatif. Akan besar di situ. Rencananya, dang. Nah, cuma itu no yang kita bilang, yang dibutuhkan tim. Tim yang memang so baku mangarti torang dua. Torang maunya apa, dia maunya apa. Karena yang menghandle yang sama yang bilang, sesuatu yang besar itu ribet dan susah skali. Iyo. Torang saja kewalahan satu bulan ini. Banyak tolak endorse, jujur. Karena kalau terlalu kecil. Karena bukan kata, boleh sebenarnya mau ambil, yang cuma itu ada yang besar-besar, dang. Iyo, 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 iyo. Yang ketika orang lain produksi mungkin kalau le ngoni so mo isi endorse samua, orang so mo pasti le bau ni to. Itu no, itu yang torang, itu yang jadi pelajaran. Itu ngana musti cumu itu. Soalnya apa? Torang da sementara itu, depe postingan so kong ta lia. Aduh, turun. Turun. Ca, bikin konten yang ngana. Naik lagi, naik lagi. Karena itu di Kaskado torang tahu itu begitu model. Jadi kalau terlalu banyak endorse, jangan, jangan. Terlalu banyak endorse, jangan. Nda ada endorse pun jangan. Soalnya apa? Ada orang-orang yang abis posting, menurut kita ya, menurut kita pribadi, kalau ngana contoh dapat endorse, kong kayak nga pe video itu bagus, walaupun ngana dibayar murah, jangan hapus. Itu jadi portofolio. Itu biarkan jadi portofolio for ngana pe Iyo. Di dalam situ. Itu tenang, itu ketika orang lia ngana yang ada, kecuali yang kayak ngarasa kurang, take down. Mar kalau ngana rasa bagus, walaupun dong bayar murah, dong apa, mar ngana rasa depe value di situ bagus, pertahankan. Karena biarkan itu jadi sejarah pa ngana pe Instagram, bahwa ngana pernah bikin ini. Makanya tadi dang, kita juga baru ada orang da bilang akang, kalau Kaks da lia ta pe postingan, ta da upload samua iklan yang bagus-bagus, itu ta mo bikin portofolio untuk kita pe jualan sandiri. Mar memang kumpul portofolio iklan itu for apa, endorser-endorser perlu skali. Iyo, karena kan torang so pernah bikin ini, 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 dorang lebih cepat. Dan itu ngoni yang produksi sandiri, bukan endorse, bukan orang yang mau endorse itu yang produksi kan. Heeh, torang produksi sandiri. Kita rasa memang perlu tahang begitu depe. Kalau orang lain yang kase e-poster itu yang bisa skali kok. Jadi ngoni menolak e-poster le? Nda, belum. Ini mau kali e-poster kan? Iyo, no. Yang torang create, no. Mantap. Ada mungkin mar kayak nda lama dang. Iyo, iyo, iyo. Take down, take down, sistem take down. Iyo, sistem take down kong nda lama skali. Cuma bahayanya ini kwa, ini tuntutan brand ini untuk minggu ini lagi agak rame. So bingung tong dua kayak, mar memang kalau perhatikan, dia tiap hari ba-upload loh. Di feeds. Siapa? Oppo. Oppo, iyo. Sekarang. Karena tong musti seimbangkan konten dan brand, promosi. Supaya kayak tetap masih ada untung juga brand ke torang. Tong, soalnya torang bapikir dang ketika brand percayakan pa torang, torang akan setotal mungkin untuk barang itu bukan cuma orang lia, laku. Musti laku. Supaya ke depan bisa dong pake lagi torang. Makanya banyak yang kayak abis torang pake, "Oh, Teng, setelah ngoni ini banyak yang berubah." Memang katu ada beberapa yang memang nda berubah. Karena mungkin ngoni pe produk yang memang parah. Produknya nda sedap. Iyo, nda sedap mau bilang bagimana? Yo, jangan so promo-promo. Memang depe pas tembak pertama itu penting kase nae, mar depe produk tetap yang paling penting. Itu yang paling penting. Kita juga so belajar ternyata walaupun online bagus, offline lebih bagus. Coba lia ayam koloke dekat sini kan, tau tu ayam koloke? Tau. Orang banyak tau itu, ayam koloke. Di Gojek dia top skali, dia depe papang namanya ada. Oh iya. Mar depe ayam itu kalo ngana pi lia skarang depe Gojek minta ampung sadiki jo. Dia padahal hele promo mar nya ada, cuma dia itu. Apakah dia sengaja? Kita nya mangarti. Kalo dia nda sengaja, ta mo maso. Ta nintau kalo itu. Ta bilang, "Pak, mana kita bantu lebih besar." Sekarang kebetulan depe anak yang pegang. Kita tau depe anak yang di sini. Itu legenda di Manado sebenarnya. Apa, sama deng Tula Lampa yang kamaring itu. Dia le depe keluarga bamati nimau ada brand talalu besar. Dorang product base dang. Dorang memang suka bisnis mungkin yang. Ya, kita nya mangarti. Kita kok lebih ke apa ya, bisnis Eropa no, yang memang branding sekali kok. Iyo, iyo, lebih ke brand. Mo laku, mo penjualan nda banyak, yang penting ta pe nama brand besar. Cuma kita pe maksud dang dengan kita bilang itu memang walaupun le ngoni nyanda pake endorser, ngoni boleh maju kalo produknya bagus. Memang bagus sekali. Kayak makan kalo enak, nda perlu ngana mo. Nda perlu bikin apa-apa, orang samua datang kong. Cuma tapi kalo enak, alangkah baiknya memang untuk zaman sekarang di-boost dengan digital. Ada brand. Brand bagi, ada brand terus di-boost dengan ya ini no digital. Iyo, iyo, iyo. Soalnya juga sama tuh Kak bilang tadi. Coba kalo dia da boosting ke Instagram dan lain-lain, pasti tau, oh ini. Iyo. Ngana yang tau kan tu dia kan. Nah, memang ini no contoh. Iyo. Nyanda, maksudnya ada pasar-pasar yang masih belum kena. Kalo ngana yang pake branding, kena tu pasar baru tu. Makanya kita sekarang mencoba masuk ke beberapa perusahaan atau usaha yang belum ada digital dan kita ingin bantu dengan bayaran. Untuk saat ini ngoni pe scope memang lebih banyak ke brand yang mo masuk Manado kan berarti. Ah, memang. Kalo scope nasional ngana belum, ngoni belum ini dang. Untuk maksudnya brand untuk penetrasi pasar nasional dang depe istilah. Ada mar Indonesia Timur. Indonesia Timur. Itu so nasional loh, besar sekali Indonesia Timur. Papua itu banyak sekali ngoni pe apa? Tong deng Nestle ini kan Indonesia Timur. Kita wawancara satu kali pa Opo, baku dapa di jalang, deng kali deng tamang-tamang laeng bilang, "Ih, ngana kanal pa Renaldi Gilbert?" Oh, iyo, kanal, kanal. Lalu ada sampe-sampe orang luar tuh pasti. Iyo, iyo, dorang tau. Dan umur yang bikin kage pa kita. 45, 50. Itu yang bikin mahal. Ngana masih ingat dulu dia pernah bikin konten di sini? Iyo, yang pertama. Okasta itu. Okasta dengan Kaskado itu. Kaskado. Di belakang ada tu opa tuh. Kasiang almarhum sekarang dia so meninggal, tapi om. Depe anak 40 tahun, ada bilang, "Ih, itu kita pe SCB lalu udah masuk sini." Mau nih. Tapi saudara itu dia mau nih umur begitu. Baru tu anak kacili bilang, "Pa Opo ada anak kacili lo begini." Memang, makanya kalo perhatikan dia pe filter memaki so lebih. Iyo. Itu orang nda sadar, mar itu tong yang beking. Iyo, musti, musti. Kalo perhatikan memang dia pe pengikut skali, so dapa lia skali. Bukan berarti ngana mo sok suci juga, bukan. Tetap ngana pe porsi, cuma dengan aturan. Iyo, iyo. Soalnya kasiang, kasiang lo tu anak-anak itu pe mama deng papa itu. Cuma sebenarnya itu bukan torang pe tugas dan tanggung jawab. Iyo, cuma untuk torang ada kesadaran untuk itu. Iyo, iyo. Makanya agak dikontrol. So dapa lia memang so lebe. Soalnya kage kita anak-anak kacili. Memang, aduh Tuhan tu anak-anak kacil ketong pi mantos sadiki jo. Jadi ngoni sebenarnya promosi SGM, oh, mar nyanda, itu for depe mama. Dan enaknya sebenarnya Opo itu ada segmentasi sendiri. Cuma ini racikan yang cuma tong dua ada apa. Akhirnya tong beking dia pe segmen untuk semua orang. Atas bawah, kiri kanan, cewek, cowok, muda, supaya jualannya laku. Iyo, iyo, iyo. Sebenarnya dia kalo mo bilang yang kalo orang perhatikan cuma di awal, yang akan nonton dia cuma orang-orang bagini. Mar kalo sekarang, coba lia, dia itu di semuanya. Iklan Oki Jelly Drink mar boleh pa dia itu. Samua. Iyo, kita rasa fit. Ke depan samua boleh. Mo tunggu tu SGM, coming soon. Cuma ada something yang coming soon, lihat. Coming soon, eh? Yang memang di luar orang pe pikiran. Ketika ini, ini kita bilang sekarang, Kak mau bilang, "Oh, ini tu Koko pe maksud." Iya, iya. Dia pe segmen so kayak anak muda ini nih. Ada akan segmen baru, ada brand-brand baru yang akan masuk ketika itu, no. Nanti Anda melihat, "Oh, ini Koko pe maksud." Mar tu Coffee Mate itu so cukup. Kalau waktu Yamaha, kita ingat dia kan ada Opomotive. Kong Chef Popo boleh muncul, no. Ke depan brand lain masuk, tetap so Chef Popo kan? So konten. So aman. Dia tau mo masak betul, no? Nggak. Dan cuci piring kata di rumah anak-anak, no. Opo kasiang ngana pe manajer sudah buka-buka aib begini. Mar dia depe orang ini, hustle sekali. Dia pekerja keras yang memang. Oh, ini iya, bagian serius, serius. Puji-puji ini. Ah, kita bilang dia jago. Konsisten, tiap hari upload. Tadi bilang, "Cak, so gila ngana, nda ada hidup." Jadi introvert sekali semenjak, so, dia depe tampa sekarang, dulu dia masih keluar-keluar, sekarang rumah, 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 atau dia pi pa kita nda lama. Lama-lama Agung Hapsah pe model ini. Yaps, that's right, baby. Kita lihat, kita lihat, no, orang-orang di digital akan jadi begitu nih. Kita jaga baca-baca, jaga bauni dorang pe video. Orang samua nintau kata tu Agung Hapsah ada kamana. Memang. Cuman ingat, Agung Hapsah satu kali posting itu apa kali YouTube? Apa? Iklan. Iklan. Iya, selalu dia posting iklan. Dan iklan itu bisa menghidupi dia selama 1 tahun. Kita jamin. Itu kelas Agung Hapsah, men. Agung Hapsah itu depe konten lebih banyak iklan daripada konten serius. Semua kan so iklan, mar katu dengan konten yang bagus. Depe konten, jadi dia bawa dang. Dia bawa. Oh, tuan, berapa Gojek da bayar pa dia? Da, apa ini, owner, apa, CEO GoPay, tolong, berapa saja itu. Gila sekali sih. Agung Hapsah itu yang paling. Kita rasa kalau mau iko bikin-bikin itu, iko Agung Hapsah juga bikin-bikin iklan juga nih terus. Mar jangan. Belum kan, belum kan gitu kan. Nanti ke depan orang semua rasa kayak pernah mengeluh, no. Ada depe followers yang bilang, "Nga pe postingan so kurang iklan semua." Cuma cuan, no, bagaimana? Cuma tetap kembali ke apa, kalau Opo tetap masih ingin konten untuk dinikmati, dang. Dia masih ada passion untuk menghibur. Walaupun so 60% cuan, dang. Iya, iya, iya. Di mata, mar tetap dia masih ada kayak berpikir, "Ini mau lucu ndak, eh?" Itulah dia. Dan memang masih begitu sih sampai sekarang dia. Depe apa, walaupun dia tahu lama-lama orang akan bosan. Dia sudah bilang. Depe, kalau menurut kita pribadi, depe tatawa deng depe set so musti sadiki rubah sto, no. Set. Oh iya. Mar ta nintau, no, nanti bilang pa dia, no, bagimana. Kurang depe pikiran jo. Cuma kalau kita pribadi ya harus ada improvisasi baru. Ya, so musti ada tambah kamera sto, berapa poin sto. Depe kamera so tiga. Tambah kamera mahal semua. Apa kek, mau taruh di mana kek? Iya, dia te so ganti depe background itu. Itu kan baru ganti, belum. Iya, iya. Itu ada saran dari orang. Kayak kita monoton sekali. Kita coba pikir mau tambah-tambah background di sini karena kita rasa itu penting sekali. Sesuatu yang aneh-aneh begitu itu. Ya, kita pe kamera baru satu poin, kasiang. Mar mahal. Tapi baru satu poin. Mudah-mudahan boleh tatamba poin. Kalau Opo tarasa musti tatamba, Son. Kamera mungkin tarasa, kita kamera cukup, mar ada improvisasi konten dan lain-lain yang harus berubah. Kita cukup sering bauni pa Opo. Sampai sekarang kita masih bauni pa Opo. Dari dia masih yang paling awal-awal itu. Ke kita kok wajib, soalnya ja bakritik kan. Iyo. Soalnya kita tertarik kok. Apalagi ngana so bicara bagini, kita lebih suka mo uni pa dia. Karena kita mo menanti-nanti ngoni mo bikin apa. Dan bagusnya, abis ini setelah orang Kak Jili wajib ya, kita minta untuk datang ke sini, nang Kak Spangge. Mudah-mudahan Jili, Kak Jili mau. Opo le, Opo yang dulu. Kalo bacerita sekarang so Opo yang lain, pasti. Opo kira-kira maunya deh? Ada, ada, ada. Mau, kang? Iyo, iyo. Dia kalau deng orang-orang kayak torang yang so free, oh, mo kamana le? Cuma memang, kita ada bicara deng Opo waktu itu. Kita bilang begini, kalau memang ini kita rasa mo biking doi for kita, maksudnya tentang brand, kita so nyanda mo bicara free-free. Kita so bicara itu. Mar kalau misalnya kita rasa nyanda mo biking brand banyak, ya kita pasti bilang, "Ta nya mo banyak biking brand ini." Soalnya kalau rupa tu kita pe tampa ini, kita mo kase promo apa samua, ta rasa sampe rupa deng Kaskado, torang ada hitung-hitungan tetap. Torang itu, untuk ini, nang. Iyo, samua yang torang biking, secara ngana bilang, kita deng Kaskado batamang skali. Iyo, no. Tapi torang itu sangat profesional di bagian. Sama, itu ingin kita kasih tahu. Kita deng Opo itu bedakan. Pertemanan, partner dan dia kita pe bos ketika di YouTube dan Instagram. Jadi ketika tong batamang, kayak lain kali tong kaluar, walaupun dia yang banyak doi, baku tambah. Iyo, iyo. Ketika torang partner di Rodanim, semua keputusan torang dua pe persetujuan. Cuma ketika di YouTube, di digital itu, dia mo marah pun pa kita, kita nda akan saki hati kalo kita salah. Iyo, iyo. Kita pun mo tegur dia, "Cak, ngana pe kamera, ngana pe ini besae, ngana pe da bilang tadi besae." Dia so nda akan mo makang hati karena depe profesionalitas di situ. Itu yang mo biking umur panjang. Itu yang biking umur panjang. Iyo, betul. Dan ketika ngoni for siapa pun nanti dipercayakan kayak untuk pegang sesuatu itu, setransparan mungkin. Iyo, memang itu harus. Karena doi yang biking bakalae. Torang, kita suka sekali sebenarnya mo bacerita dengan yang Bas Gilano. Cuma memang mo cari link ulang untuk ke sana. Bacerita belum riki dang. Iyo, untuk cuma sekedar kita kok suka sharing, suka industri ini maju, betul. Sebenarnya Bas Gilano so tabuka akang red carpet loh. Iyo. Luas sekali. Cuma dorang juga, ya, tarasa stuck sekarang, betul. Ya, tapi makanya, ya, kita sih mau sih kalau ada yang kita bisa bantu dengan segala keterbatasan. Deng Bas Gilano, Bas Gilano itu depe red carpet so basar skali, nah, waktu Buang Dalam Jo itu torang beking itu. Memang. Itu anjing kacili. Cuma kita ada dengar dorang pe kabar yang dapat tipu kayak, oh, fuck. Iyo, iyo. Sedih. Cuma ngoni pake kwa, pake, bukan bilang pake pa kita. Ingin no katu kalau, maksudnya, wajar lah, ngana mo promosi diri karena ngana yakin dengan ngana pe jasa. Maksudnya karena kita tahu di situ agak, doh, kiapa ngoni nda cari ngoni pe orang yang satu, minimal satu kawanua, satu. Kong jangan cuma sembarang kayak, contoh tuh, torang tiga, lima orang. Kayak ada satu yang nganggur, cak ngaji di depe manajer nih. Tanpa basic dang. Kalau kita walaupun babagini dong tahu deng opo, kita basic ekonomi. Maksudnya ada basic di situ dang. Jadi ketika dong tanya tentang bacerita dengan klien, ada kan bahasa-bahasa yang bahasa ekonomi tuh. Iyo, iyo. Kayak revenue bla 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 bla. Kan dorang akan mangarti. Ketika ada orang yang mangarti, ya profesional no terjadi. Kalau nyanda jadi asal malontok bacerita. Ya, moga-moga juga dorang boleh lebih. Semuanya, semua konten kreator, semua influencer, semoga bisa lebih maju karena kita jamin pa ngoni tahun ini after corona ketika new normal, torang akan lebih dilimpahkan torang pe brand dan lain-lain. Di digital kan? Di digital. Ekonomi digital. Karena yang sudah terjadi di Jakarta, itu akan terjadi di sini 1 sampai 2 tahun. Dan lokal-lokal, kalau kita lihat sih sekarang depe budaya itu local culture begitu. Maksudnya semua dong mau lokal. Semua mau lokal. Kesempatan. Itu no makanya local brand, local brand, local brand, semua local brand. Dan bagus kok depe kualitas. Iyo, iyo. Kiapa harus yang luar-luar? Lah, kita ingat ada YouTuber satu, David Fai. Dia pernah bahas bilang local brand ya mesti ngoni dukung. Karena dia pe kualitas ngoni musti lia dulu baru depe local brand. Apapun itu sih. Ya kalau menurut kita kualitas deng depe local brand ada di nomor satu lah, dua-dua. Kalau kita kayak torang pe circle pertemanan itu sangat setuju dengan jangan pernah mo bilang subscribe pa kita, like pa kita, komen pa kita karena torang sama-sama orang Manado. Jangan. Iyo, iyo. Kalau ngoni pe kualitas buruk, jangan sampai mengemis begitu. Kalau kita sih oke dengan kata-kata itu, tapi ngana harus ada kualitas. Yes. Jadi ngana satu sama-sama no, di nomor satu dang itu. Ketika kok ngana pe kualitas bagus dengan sendirinya akan ada kan itu tuh. Apalagi dengan ngana tambah dengan saling dukung. Cuma kalau ngana sampah, karena banyak yang sampah. Banyak yang biking konten, nintau da pikir dari mana. Biking A tiba-tiba so Z. Mar akhirnya tetap orang-orang yang biking-biking kayak ya prank yang di nasional yang jelek sekali itu, baru prank di lokal juga kita lia, kita rasa pada akhirnya masalah prank-prank ini akan menunjukkan depe kualitas si pembuat. Makanya. Secara otomatis. Nanti lama-lama dia pasti akan keluar depe model konten jadi aneh-aneh, jadi ya pasti. Akan lebih kacau no yang prank. Kacau no depe isi. Jadi rupa macam begitu, lama-kelamaan dia akan bunuh depe diri sendiri kalau model-model yang begitu no, yang tidak berkelas no. Ya, semoga ini industri kreatif bukan cuma digital juga. Maksudnya mungkin kayak yang desainer atau apa, lebih dihargai. Itu yang sangat ingin kita sampaikan ke semua orang. Tolong hargai kasih yang dorang pe bakat itu. Kalau di luar negeri itu orang bikin lukisan mahal sekali. Kalau di sini gratis. Orang bikin lagu saja. Makanya kita ingin kita bahas lebih panjang kayak dorang Ars itu. Sebenarnya dorang harusnya so kaya dengan dong pe passion. Rich with passion harusnya so banyak yang terjadi di sini. Cuma penghargaan untuk, penghargaan berupa bayaran masih sangat banyak deng cuma bilang, "Eh, makasih." Mar ta rasa ngoni pe cara yang ngoni beking so cukup menunjukkan kalau yang mana kreativitas itu mampu, bisa dibayar dengan mahal dan berimpact Makanya kita dengan baik. Sebenarnya kita bukan yang tipikal bilang-bilang kayak tadi. Kayak agak mau bilang agak sombong untuk mau bilang angka begini-begini. Mar harus. Soalnya demi mau buka orang-orang pe mata. Iya, karena iya. Ta pikir untuk kita pribadi ketika banyak yang jadi nanti, yang penting ngoni so coba, ketika ngoni jadi, kalo ngoni bauni dari pa kita sini, pasti akan ada impact for kita. Ngoni telepon sapa yang ngoni mo pake? Itu kwa depe inti dang. Deng kalo ada tamang-tamang baru yang jadi, ini industri nya bisa kalo cuma satu orang memang. Akan mati memang. Iyo, mo mati. Orang pasti ulah lia-lia satu orang terus. Biar dia so ganti setup. Biar dia so sapa, dia so. Iyo. Ya, nasional kan tong so lia tuh. Apa yang terjadi nasional? Iyo, apa yang terjadi nasional kan so jadi, so lia. Kan artis yang kuasai semua sekarang. Iyo. Makanya akhirnya, ya, tetap torang musti bangun industri, kase lebih giat ini. Begitulah. Ngoni no digital-digital ini. Kita paling tinggi bacerita-bacerita bagini. Sampe dicerita. Sampe dicerita. Pe banyak skali kok tong bacerita deng ngana. Iya. Man ini mudah-mudahan ada depe berikut no. Amin. Ta mo coba undang ngoni dua aja satu kali kan? Next lah. Iyo. Biarkan, bagini jo, Kak so rencana tuh. Ta suka kita juga menanti ini Candlelight. Jangan sedih, bukan jangan sedih kok. Jangan, walaupun depe views masih di bawah. Iyo, iyo. Ta rasa lanjutkan terus. Terus terang kita sampe kase lanjut karena ada permintaan subscriber. Jadi berarti kita ada yang orang ingin, kita yang ingin bilang lanjutkan terus. Kalau ada apa-apa, tetap torang saling bantu. Iyo, iyo. Mo baku terima kasih banyak. Kita akan bilang, kita akan bantu bagaimana ini supaya mo nae, pangge sapa, begini, begini, begini. Walaupun dengan segala taktik yang akan digunakan, co tes, bajalan terus. Kalau takuti bagus, ya lumayan lah. Kita sih ada. Nggak usah, untuk Kaks, tapi kan jangan, sudah ada pikiran di sini cuan. Cuma lebih ke kayak ide-ide yang harus orang lain dengar kok. Kita mau cari editor dang, musti cuan. So ada? Belum. Musti cuan dulu, tunggu dulu. Sabar, sabar. Kase dia pe tools dulu bagus apa, atau musti cuan dulu, kita mau cari. Kita tetap pe tujuan memang, kita pe maksud ba YouTube itu supaya ada ini kwa, kalau ngana pe Rodanim dari Alkitab, lagi kita pe pikiran dari Alkitab itu, besi menajamkan besi dang. Supaya kan rupa begini, Koko cerita orang lain terpacu lah. Ini makanya, walaupun dengan ta pe cara tadi yang agak congkak. Iyo, congkak yang bagus sebenarnya itu. Malahan jujur kita nak, maksudnya nang kalau ketika mungkin agak beberapa yang kita tonjolkan di sosial media, mungkin orang bilang, "Oh, banyak sekali doi ngana." Kita ndak susah, kita main di makang kadang-kadang masih bapilih, bapikir nang. Cuma karena demi ta pe idealis yang ingin, co ngoni kwa balia nang bahwa napa ta pe tamang-tamang di sini, hidup dari sini, co ada lagi yang ada tatamba dang. Soalnya memang so abis, memang so abis sama sekali, so ada yang. Mar Manado memang depe kreator yang full bahasa Manado yang nae itu Opo cuma sandiri ini. So ada, so ada laeng. Iyo. Susah kan cari yang laeng begitu. Kong, sorry to say, minta maaf teman-teman yang lain yang ada yang konten juga rupa depe shoot person itu rupa Opo. Depe gaya kamera banyak yang so beking itu. Jangan tiru yang so ada. Nah, bikin rame sedikit. Bikin rame sedikit. Ya, mar kita juga masih subscriber kecil, kita nimbul kasih nasihat ini. Boleh ngoni nanti bicara lebih banyak pa dorang. Dan kita untuk beberapa, ada beberapa yang coba batanya di DM, ta balas. Ta telepon kalau memang orang serius. Ya, oh, begini juga ngoni kan demi, ya, tapi mimpi juga kita pe agak cita-cita kecil yang ingin industri ini maju. Karena ta nimau dibodoh-bodohi oleh orang-orang itu. Iya. Dong pe banyak doi cuma karena itu, no. Brand. Oke, nanti berikut juga torang masih boleh bicara lebih panjang. Pasti kita mau ajak ulang pa ni Koko. Semoga next kita deng Opo ke atau. Iyo, iyo, kita mau cari ada orang lain juga yang kita mau undang minggu ini, minggu depan juga. Mau tambah-tambah orang terus. Tetap kita mau improvement juga, no? Dan semoga 1-2 bulan ini next ketika kita balik di sini so ada sesuatu yang terjadi lebih besar sih. Iya, amin. Amin, luar biasa ya. Angkat tangan. Oh, torang sama, iya. Oh, sama, sama. Sama, no? Oh, sama. Sama. Oh iya, ya, angkat tangan tuh. Oke, terima kasih banyak teman-teman yang so bauni. Sampai jumpa di Candlelight Talk berikutnya. Anyway, untuk yang kita ini, kita minta siapapun yang bauni untuk share, karena ini penting. Oh, iya, for. Dan kita akan bilang sama tamang-tamang, "Weh, share ini karena penting." Oh, ada Koko pe. Iyo, ta mo, walaupun nda akan seberapa, maksudnya untuk tamang-tamang, ta bilang, "Coba share dulu, yang ini ta mo minta tolong." Banyak depe selebgram mo share ini nanti. Karena ini ya, oke, oke, begitulah, sama yang tadi. Makasih banyak, Koko. Siap. Yo. Terima kasih, teman-teman. Ta so nya mo bicara lebe.